Wah, manini o le tai awa ena. Mau te lea te filia fo i le tulanga ma le wha mamore na ale ne yaso. I le afio mai ma le su mai o tupu mai o le atunu. Meise le pa ia maulunga au whangolenga pa ia le atua. Ia te tonu le naua o e le wha mamore tato te pau sili. Ia walo na whiringalu pa ia. Ne tai au ma le nganga maulalo. Ua sauni le sao le tato te mai, u fale le tato wha mai moe. Tafeli o mala. Ai ulu fale le pa ia ma le mawalunga le file mua le atua ne tai au. O te wala watu ma le wha aloalo le tato. Wha mai moe se i tulai. Alo mai tonu le tato te maa wale. La matanini o le sauninga o le tato ainga. Whaftai. For they shall be comforted. Awale atu atu vale o tau lotu. Ia o tau whatua tua mai, ia o tau whatua tua i le atua. Ia whatua tua mai fo i atea. E tele mea no whai o tau maota o lo tama. Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me.
Alana mai. Whaftai lava. Ole a o le seu ta whilia le nei tae ao a wale pa ia ma le mapuepu o le naa. A o le pa ia ma le mamalunga le su mai ma la fio mai. Wo mai masani ai mese polo mangafa i tu ti tele mai tu taulangi. Ia wo utulai ma le nganga maulalo. O te whae tete foi. Ia wale suati o le tina ia nerisa ma le whanau. Ai mese le toina. Tupu mai e o le tātou ainga ai mese la tonu o sao mai. Ai le vaea le whala oto. Ili pa ia ma le mapuepu e la au whanenga tofi le tua. Leo o tātou mafuta. Sa ma whai ngaru nei aso. Ia e le toio o eis whamtalanga vesi. Sei tulou na lava. Le nā wa umma o na tapena a wāle nei tae ao le whetalainga o le saunuanga fo ia le tō whai atu saua. Whai lea masui o le tātou ainga. O le nei aso ma le wha moe moe. Ia te le tonu nā ua tau au hina le tulanga ma le wha moe moe le tātou poklame. O le tātou poklame foi. Ia tātou tena nofo lava ilunga le tātou taimi. Ni te umina wās wha mtalanga neta e au. Ia mo le silifia o le tātou wha moe moe. Ia o te wha atulou le mapue pue. Ile nei ele le sā. Me lo fia ai a sau soli. Fia la loli. Fitalainga ia te la ua te salim. Ta muwa ngafa. O le pa ia lea le na lumi sai lua. Malu mai fo i le fionga le laulangi. Usoli im swa fanu. Pa ia le fitalenga maulunga a toto. Ia ma upu ia te o le sili. Tulou na lava. O te wha tulou fo i le pa ia o le la au na mutasi. Wha tui mlona o wa a toto. Ia ma upu ia te o le mlo tele. Whanes fulu. Ia saus temi o na su mai le fionga le. Ma putasi mai la tau. Ia wale wha mo nei tai au. Whainga malo. Ia, lo fionga ko vansiri, lo tau pulenga. Malu mai fo le fono. Ia no fuanga i lua. Ia o te wha tulo watu. Nei tai au. Ia, ta tonu la matalia le tātou sauninga o le tātou ainga. Mo le siri fia o le tātou maftanga. Ia, awangi tātou ne. Pene te isi ne te ufa ia tu wha pea. La ka kongo ngofo e whapea, e arua le aso leo ka whapea ngei, ele ai. Leo o saunia e nerisa ma le whanau e meise le mātou nofo atu, le mā luo le tai au. A o whawau pere tātou sauninga o le tātou ainga. Ia o lo maua lava le wanoa, e te sumatula i tua se tulou. Ia a wale mā luo ne tai au o whaisina, wawe le tātou suai. Ia wale wha le tātou tamaa. Ia lau sunga to ina, ia te msalo le, o te mine o lau sunga le whaifi au to ina. Ia su mai a mata tātou poklame neta e au, o te wala watu le whanau wha mole. Ia, ta pena mai o tō mai tara sa o tātou tama. Ia wā tātou wha mole tātou tapo inga, a tātou inga malawa tele tawai, whaftai.
Yeah, yeah. Kaya eh. Okay. Mole apo i le praise team. Ia whai ele ai olo ele a whainga sa whapenta pena le praise team. Ia msalo no tulanga al poi o le taimi o nei tai au. Ia msalo leo le a whaunga ina le o whai pese pe o na iai fo ele nei tai au. Ia ai o whasolonga le tātou proklame o nei tai au le tātou sauninga whaleainga. Rau teite inga le tātou sauninga. E whamotu a e o ai le upo le atua e o le a whapenana whamuamua. A maea. O na tatala leo le avanoa e le tātou lautele po le tātou ainga. Se vanga na ai o lo o whapenana maua lo avanoa e le sauninga tele. O le tue sauninga o sua le vai. Ia tatonu e le a whainga ailo. Ia le tātou sauninga whale ainga. Au ainga ngalua. Wo me masani. Ia mai maisi o le tātou maftanga o mwhai o na maua le ni tai au fau. Maua lo avanoa. You will have the opportunity to share any good encouragement. Share the life of Solibai as he was living this world that we are. Ia iai pele manui o le atua. Ia matenya ai le tātou maftanga. Upo le apiong pa ia le atua le tusi al fai salamo. Salamu malfa foi upo tolus fumatasi se yo atu tolus fumalfa. E tu mau le mamalu o Yehova e whavavau. E fia Yehova ia na mea na fai. E sila mai o ia ile larolangi. O na ngatete ai lea. E papa i atu ia i maunga. O na pupusa ai lea.
O te pese ia Jehova I lo nei o langa. O te whai pesenga I lo tua a o uola. E maalie lo mawhauwhau ia te ia. O te fia lava au ia Jehova. E wha umatia o e anga sala ai le lalolangi. Ma e a mi o le anga e leto iai I la tau. Lo wanganga e wha manu atu ia Jehova. Ia o tau vivi atu ia Jehova. Let the glory of the Lord endure forever. Let the Lord be glad in his works. He looks at the earth, and it trembles. He touches the mountains, and they smoke. I will sing to the Lord as long as I live. I will sing praise to my God while I have my being. Let my meditation be pleasing to him. As for me, I shall be glad in the Lord. Let sinners be consumed from the earth, and let the wicked be no more. Bless the Lord, O my soul. Praise the Lord. La tatu tulai. Awalam tainga o tatu mata. Pese o saunia. Oe lava le atua o sapauta. Oe lava le atua e mamalu mai pa ia lava e lea unoa. Oe lava mai le amtanga e o atu le ngataanga. Oe lava mai le papau e o atu le whawawau. Oe lava e pule au au I mea uma. I le soifua maleolanga e peo na mato wola ma soifua ai. E mamalu lo suafa I le mea nei tama. Mātou te vi'i whaiae ia te oe o mātou tangata. Awa e tonu ia te oe lo lava vi inga. Soifua oe mea uma. Aia e alofa mai tama. Awa te tu la foa I mai lo wa inga mātou uma taito tasi. Mātina peo na iaile nei tai au. Ai mai seole. Tina sa osi whea ngai ngā maso le vai. Le ngātai lea o le whanau. Ia iai le wha mawhanwhananga o lau whio. Ia iai lau while mui mea uma. E a mata aile nei tai au. E a mata aile nei aso. Sa ia ogo iona whai uma mea uma. Fatasi mai le anganga o e tama. Nei se ia o le whawawau. Yes, Oh, I will sing of the goodness of God. yes, hallelujah. All my life you have been faithful. Yes, hallelujah. All my life you have been so, so good.
Ilo lava suafa Yesu. Amen. E tato walala mai lalo. Lava no atu stay me o fano. E ma se mai ale apiong pai ale atua. Ia on tato tala leo leo noa. Te minei o te me o le upo le atua. Au le aus mais tato le praise team. Se spese na so ai male upo le atua. Leo le a mai le upo le atua. Ia o se tasi foi o fai au. Tono nei ainga. O lo au na uia ma o lo te ngai foi o ia. Ma le lai tu ngā luenga i te koma. Ia mai sau patina o le sunga ia Samuel usea. O ia lea o le awala wa mai he lupu. Praise team. When you finally make your entrance to that city, of jasper walls and bright gold avenues. As you behold all its splendor and its beauty, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. Oh, I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be. Let's try that chorus one more time. Look for me. Look for me, for I will be there too. Oh, I realize when you
God a clap offering? Hallelujah. Can we give our Heavenly Father a clap offering? Wow, wow. First and foremost, let's just break the ice. Why don't you turn to your neighbor and tell him that God is good? Hallelujah. Amen. Amen. You know, where I'm standing here, and I'm probably about the same height as this podium, but hopefully you can see me and I can see each and every one of you out there. This is a day of rejoicing. Amen. It's a day of rejoicing, to remember and to reflect. So first and foremost, give God the honor and the glory and the praise for this opportunity that the leader of our family services given to me this morning. We honor and glorify our Heavenly Father because He is faithful in all that He does. We are blessed every day that we wake up to breathe that breath of life, to open our eyes, and to fellowship and see our families and our loved ones, our wives, husband, children. Say amen. Say amen. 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 Yes, He is. Yes, He is, Sister Narissa. Again, thank you, Pastor, for this opportunity. Thank you, family, for allowing me this chance to speak and to bring forth a word of encouragement from the Word of God. I would just like to also first introduce myself. Sorry, my name is Samuelu Shiosi Sea. My mother's here with me, and my father is the youngest of Ofuinga and Losa Sea, as far as the children. And as I stated, I'm very honored to be here in fellowship, but also to be a part of this great man and all that he's done, not just for the family, but for the island here in Samoa and the extended families out there in the States. And of course, for our country in its servitude. So, thank you. Thank you. Thank you, brother. If you could, well, yeah. See, it's sad because although you see and hear me, I'm speaking in English, I am Samoan. So please excuse me. Yes, I love it. I love it. And I was raised, and I'm sure you were raised, that in situations like this, wherever you go, you need to have your Bible. Amen? So for those that you have your Bible, I would like to bring a word of God from the book of Matthew. I'm not sure if the Wi-Fi is working, so if your Bible app does not work, I am sorry. But the word of God I'd like to read today for encouraging Narissa and the children will be brought forth. I'm sorry. In the book of John. John chapter 14. And we're going to read verses 1 through 4. It says, "Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you.
I go to prepare a place for you, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may also be. And where I go, you know, and this the way you know. As I stated earlier, this is a day of rejoicing. Our brother, father, uncle that is here before us today, his journey is done, and he is home. We are gathered here together to encourage each and every one of you sitting to your left and right. As the Word of God states, this was never meant to be our final home. We have a place that is bigger and better. Matthew states that we need to build up the treasures that no decay or rot can ever affect. And those type of treasures are only found in heaven, that our God has prepared for each and every one of those that have accepted Jesus Christ as their Lord and Savior. We were never meant for this life on this earth. And so my encouragement to Narissa and the children is finish your journey. Finish the journey that you have saw, that your father has set, and husband has set the example. It's important. Why is that important? Because he wants to see you there. He wants to see his wife, beautiful Marissa, his sons, daughters, grandchildren, and great-grandchildren to come. And that goes for each and every one of us here today. Tama, Tina, Matua, brothers and sisters, nieces and nephews, it does us no good when we try to build up the treasures of this life. There's an old saying that there was a man that had passed away. As they set his funeral reception up, the families would come near and far, and he would have trucks and trucks load of things that he accumulated through his life. Because he actually thought that he could take that with him when that day comes. But the Bible clearly states, we will all return to the dust that we came from. You can't take those things with you. So what does that tell us? The treasures that we need to be more concentration on is those that our Heavenly Father speaks of. Why? As I stated, no decay, no moth could ever touch or remove those things. For those that are in Christ will be rewarded according to the way that they live their lives. He has finished his journey. Jesus, our Lord and Savior, is waiting to crown him on that day. And I pray that each and every one of you, yourselves and your children, and your husbands and wives, will also have that heart and desire to receive your crown before that heavenly throne. Amen? Can we get another clap offering for the Lord? Hallelujah. And so I'd just like to end this
word of encouragement and speaking for the family and Marissa and the kids with the song, if you don't mind. And if our piano player there can help us out, I'd really appreciate it. And the words here just reminds me that God is so great and wonderful when we come before him. You know, he is not a respecter of any person. It doesn't care what title, what ethnic group, how much things you have. He is looking at each and every one of your heart. And it's renewed each and every day as we fellowship in that relationship with our Lord and Savior. As I come into your presence and past the gates of praise, into your sanctuary, until we're standing face to face, I looked upon your countenance. I see the fullness of your grace, and I can only bow down and say, as I come into your presence and past the gates of praise, into your sanctuary, until we're standing face to face, I looked upon your countenance, see the fullness of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place of the Father, and you are worthy of our praise. To you our life we raise. You are awesome in this place, mighty God. Wapaia lene fale ona oe. Wapaia lemene letama. Etu atu le biinga yate oele li wapaia lene fa ona oe wapaia lene fale ona oe. In the name of Jesus Christ, Swafadili Yesu, may you be blessed. The rest of the children, amen. God is good all the time. God is good. Amen. The goodness of God is the reason why we are gathering here. Believe it or not. Yes, God is so good. Tuatasi sualvai lewal. Ai tuatele tatou leo lo tutoi. Yaulivi ingal na malfatai le tua. Foi wa mai tatou wa inga ia. Ai o le atu le avanoa langa o le ala te mai le au fai pese ia e pe ona ia il to fai ia so vai la to sao le
I le sauninga le ainga. Ia atu lau fai pese. Ai. Sibi le kike mai. Mua. Sibi ko ni. I wish you that I did it. It's something
After ya tu lau fai pese, tu sai o le pese malie, ia wale, le aso sol vai. Ia o le afasolo le tato proklame. O tato proklame tala le avanoa ia te oe o ainga wo me masanyo sol vai. Vai ele o la vea so teimi le sauninga sol vai. Ia o lo avanoa nei o le tato ainga fai fatasi nei. This is our fam. Service for sol vai. E le ai la se ese tono le tato. A e fia pese, a wā le aso sol vai, vi ia le atua. Mau alo noa. Fia mo le mau foi, le a foi le ulua maftanga, ma le tofa ia sol vai, ia vi ia le atua mau alo noa. Ia pilawa no, wata te ai sutasi o na mai a lea o le tatou maftanga, ia ai mai se foi, o le tula o le sauninga fale ainga o sol vai. Ia o le atitala le avanoa, ia istoto o po ai se tasi o le atu muaina le tatou. Mo le mau o le nei tai au, i le ainga o Sualvai. This is Sualvai's family service. You are more than welcome to come share the good things that you share with him throughout his life. Yeah. Ya mai so pati na mo le granddaughter le o. Hello. Hi, my name is Lale Osili Angelique Narisa Sulivai. My papa was the smartest person I ever knew. He always picked me up, me and my brother went after school. He always asked us if we're hungry. He loved singing and dancing with me in the middle of the night. Hello, my name is Lafoy Levi, and you guys can tell that I'm just sad that he's just here laying down his past. And you guys already can tell that he is one of the people, he is one of the loveliest men. He helped me with all the stuff that I need. Sorry. Me and my dad, we always loved him. He always tell me to do the yard, and sometimes I don't. So, like, sometimes we always come to my auntie's house so we could meet my great-grandparents and give them flowers. They always told me to take pictures. And as you can see, he may be gone, but he always here with the kids. He always tells us remember him. All he does with us, he always helps us. So I'm just glad he did the things that I need. Love you, Papa. You've always been here for me. Hi, my name is Jaislyn Narisa Simuta Solavai. My papa has done a lot of great things for me. He would always come to me, my sibling, and my cousin's games in whatever condition he was in. He taught me a lot of things. He would always say to never give up in life and keep on going.
I love my papa and I know he is flying high watching over all of us. My name's Lalile Tawile Laufie, my Ava Su Levi, and my papa, he was the greatest man ever. He always cared for others, and sorry, he was he does everything for me. I'm really grateful for him. I'm really thankful for him. The day before he passed, I got my first D1 offer for football from the University of Hawaii. And the first person I called was my papa. And the thing he told me was that he said, "Oh, Kaya," he said, "This was a time." He said this was a time to work harder on the books. Work harder on the books and in my sports. I really love my papa. I love him with all my heart. Good morning, everyone. My name is Nicole Suolevai, and I'm the second eldest granddaughter of Nofoenga. I'm Suolevai of Nofoenga Laulele Suolevai. And my papa was a man of many things. He was a man of service, love, family, and most importantly, he was a man of God. Throughout my life, my papa had taught me two lessons, which were to do unto others as I would do unto myself. And through God, anything is possible as long as I'm willing to put in the work for it. My papa not only spoke these words to me, my cousins, and my siblings, but he also showed them through his actions. He was an active member of his community, and he made sure that he worked hard and did what was right in his job. Although he had many admirable traits, he was also a very stubborn man. And I think that encouraged him to do whatever he set his mind, regardless of any obstacle, which fortunately for us, me and my siblings are also very stubborn, which I believe is a trait he had passed down. He worked hard to build up his community and his family name. Thanks to him, I am proud to hail from the greatest village in the world, Sealy, and to be a Suolevai. Thank you, Papa. I will always love you, and I will work hard to make you prouder. Matthew 25, verse 21. His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over few things. And I will make you the ruler over many things. Enter thou unto the joy of my heart. The Lord has gained a very faithful servant. Talofa, good morning. I am Lailua Epi Tawanu'u Ripley. I am the eldest granddaughter of Suolevai, Nofoenga Laulele Suolevai. I may not have the longest time with him, despite all of his other grandchildren,
but I was grateful to know who he was and what kind of person he was. A memory that is stuck in my head and repeats over and over is the day I met him. It was 3 years ago on Cole's birthday. We were having dinner and I was very excited to meet him. But when he walked in to the restaurant, I got scared because he looked very serious. And then he called me over to come sit next to him and he talked to me. And then when I was talking to him, it felt like I've known him for years. And I would like to thank him. I never got a chance. I never got a chance to thank him for accepting me. So now, Papa, thank you for accepting me as the person I am today. I am grateful to be your grandchild. Hi, I'm Adele Sulevai, and I'm trying to get it out before I start crying, thanks to my children. But a funny note, my father-in-law loved Sili Manua so much, Manua in general, but Sili, the most prized jewel of Manua is Sili. So, kids, stop crying. Papa was a superhero, and you guys know it. When Batman came out, the kids would be like, Papa, Sili Manua? Yes, Batman is from Sili Manua, kids. Okay, what's the other one that came out? Yes, another superhero came out, Spider-Man. He goes, that's why we're so good climbing coconut trees. Sili Manua got us there. I said, okay, great. Then came Aquaman. Aquaman came along and my kids asked, Papa Sulevai, where did Aquaman come from? He's like, I am Aquaman from Sili Manua. So, you know, to my kids, he is our superhero. Okay, now I'm gonna put my glasses back on. Sorry. So my father-in-law, we met as strangers, then we became co-workers. And of course, I just got out of college, so I was a fresh Fiapoco co-worker. Haha, fooled him. I married his son. Now I'm the over Fiapoco daughter-in-law. And then as time went on, you know, we're growing up, lessons are learned, a lot of arguments, political arguments between me and him, of course. Then I became younger, he became older, but he doesn't like to admit it. We ended up becoming from strangers to co-workers to my father-in-law to my father. He was a great man. He always tells me I'm an over Fiapoco Palangi, but then I became the professional over Fiapoco Palangi for him because, you know, he does things Fa Samoa style, and I always tell him, well, Papa, I'm white. I have to claim white. But, you know, that was him. He loved to give. He would always do last minute falavilavis. He tells us last minute. We're on our way out the door, you know, for the kids' activities, and he'll tell us, where are you guys going? We have something at the house. And we're looking at him like, we have kids' sports? He's like, nope. So here we are running around, cleaning up the house, and my poor sister Annette walks through the door. We're like, yes, here, Annette. Tufue, here, Gina, okay, bye, we have to go. You know, he's always trying to find ways to serve his family, serve his village, just even going to his early meetings. He would tell us, I have early meetings, where really I'm going to McDonald's for the office meeting. And that every time he comes back, it's always on repeat. These guys are always repeating the same thing, just laughing and loving and learning. And yeah, we made it. We're just so thankful for him. Without him, I would have never known Manua at all. Sorry, Dad. But yes, I love you, Dad. Fly high. And this is a celebration of life.
You know, everyone should be happy. We all have a part of him. We all have a part of him in us. There's no time. We should actually, I just asked my cousin if she could sing a song for us because I don't have the musical talent. So, Gloria, please. Our Father was so amazing. All we can do is thank God for his life, blessing him, blessing us with, you know, meeting him and just loving on us and just being so grateful for everything. And now all I can think of is I can only imagine what he's doing up there. So, Miss Gloria, can you please sing our song? I will try and sing with her, but forgive me. Okay. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes would see when your face is before me. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Oh, I can only imagine. Thank you, Papa Sullivan. Ole, malia ia. Leo leo sa mo mau. Bea ngau kalwa kul kemo sola. Ole mafkanga ka ko ainga. Ele yo ke me farika ko mafkang kere. O ko lai ma lava kere kawai. A o se upu foi la fa ya ku ya kulo. O ko malafi. Ko si sile ko ainge. Ko kikia o mo le breakfast na ai la aingo sol vai. Ale ku la ile malu mal pa ia. Le wa kala ko ngai. Ngai ma poi ka ko. Wa ole mon maure ko ma ngai. Ko kiki a ko luas fu minguke. Times lo ngo winga uma ka ko lima ka ngene fiaf. Ole ya fa malu lu aku ka ko. Fa popu ka ko me. Ole malu male ngawa ka penga ko ka ko malu ka yau ai un sa mai ya. Ya kemali im fai fai au. Ya si ka penga mai le vai ngore. War ngi yasu ka ko ngofo foi ma. Ba wolo foi le. Ko fai aso vai mala kere ka wai fa tai. Ia naua o atu se isi whasalonga mo tātou ainga ia ne ia nofo file mo ai tātou. Ei upu sa whapenana ti mai ai se taso o scholar tu spaya. Loa ai fia le lei ei lau whalonga. When you're happy you can listen good. O leisi la te mi whapene, pa wale me foi tātou. O leisi lea te mi la ngona ai fia. Te mi tau wale la walo e peona iai, ia lea la wawatu te la ngona. Ia le tātou ainga, you can help yourself. It's more than welcome. If you can bring it here, you're more than welcome. But our service will continue. Paule mele tuto he, o lea wa whaasolo mai ana i tātou muli mau soifua o le tamanei pol to fale ia sual vai. Ia e pe ona iai, so le ngangalana tu e whapiatu. O lo tatala le tiulea. Ia e tali ai le malu tai au. Ina ia lang manei ai lau whalongolongo nei tai au. Ia e whau ai foi o manatu a wasa o pese po se mo mau foi. Ia mo le tofai a sual vai au le a whaalu pele tatu proklame. Ia pe iei nisi.
si leo fa solo tato o mau. Ya Christine ya mais pesena e fa fa tova el tato fa mo ya to e fa chan mais e dewa sumaile ya mais o patina e tu sai foi ole. Good morning, everybody. Come on, you can do better than that. Good morning. Tulaya tu maleava tawai. Wamai afo ian pailang tatu sayao. Oto pa ia mato mamalu. Orale o yai. Or netula ya. Masitala puun makitanga ma survive. After Salau Tolu Samato Felo Aim Sulbai. The first time I met Sulbai was 1973, where he was in the Navy and my husband was also in the Navy. That's before Neri and Sulbai got married. Sulbai, Pamalia la fa balang yetu fa Samoa. I tu la fa to la ulanga wa uti tato taini ole maftangam Sulbai ya na mata mai lava ton ole Navy. My husband was on a ship and Sulbai was on land. So I met him in 73, skating, drunk, not a good image to when I first met him. Then we left 1974. We lost track of each other. In 1997, we decided to move back to Samoa. And who do we find in Samoa? Sullivan. But there was time that we did contact with each other while we were still in the military. An awesome human being. A wonderful brother to my husband. To make it short, etapa ya lo to lue asulevai temio o falavelave. O le tele o temio o sulevai o tono maainga. Even with Navy and issues that were going on with the court cases, they were the ones that decided to take the government to court. My husband turned to Sullivan on everything, from family to court cases to issues that involved mostly Manua. Sullivan was one of my husband's students in Samoa. As we got to be together again in Samoa, sa ile fale tala o tau ili e fale pole asa. Sa ye fo ila na whanau tau li ele ana tungu atu le mahafale tau lua ila amal fia man malama il Samoa. But it's mostly the Manua side part of it. Neri and I would sit there from 7:30 until 3 in the morning, listening to these guys back and forth. Yeah, but this young Matais were so desired to learn the culture that they decided that Ili was their mentor, and they all became good. They all became wonderful, wonderful orators. Sure vai foi sa fai foi poi ponga le mal. Sure vai foi sa vea ili tonu
Taimina, Failon Safai Oimanu. Sulawai was not only a brother, but a wonderful brother to me and also to Ili. We were truly missed him in my tono na wa ainga wa whairangi foia si o tō lua. On the 19th of June, taunu Sulawai lo fale. This is June. E ngitse se mea tu oi luan ma atu ina. O taunu ma au Ili mai manu, oi mai bol. O la wale whaatonu mai le mea mai e tu oi luan I le ma. On the 2 days later, he came back. E sawa o man si e a ma ai luan. O tunga ma. Ai le umano wale ia Ili. On the 23rd, wala au atu. Ila whanau, whamunimole po e mai au I whanma. Wa umalan soifua. Ia, leo fi hai. Ia, o le mea alia tau te o iai. Ia, Sulawai, ia, manuia na malanga. You were part of our family from the beginning. Ile unga mahe au na aluenga. Ia moni atu o lofa isi o tō lua pe a lua te ilua ila mate fo i lua whaito salanga I ngā lang. Ia manuia le au fia, ia sunga fia ngainga, ia pape nā fo I le mamalu a hinga paolo. La tato whaatasi le ni mai teimi, ia soifua ma ia manuia. Tele lope whatanga ono tautala. E sei tu low level. O tele lope na whatanga o tautala. Ana o sau tu o tanga talent tai mai o sei tu low fal mai. O sau tu fa no ia pen fen fa tala. O lo ngoro patito lupe. Il tele o tala il asol nei. Ile ia ila se o tautala tele ile. Ile temia o iai Sulawai no foi to tonol malo. O mel nei. O te via fai loa te o tau. O mātou. Maybe me and 10, 20 other single Navy guys. Before they had kids, we were their kids. She was a young mother. And for us who ran around crazy and wild and really didn't know where we were heading, she was the mother and Sulawai was the lamp that we followed. A light to our path and a guide to most of the times as a counselor. To those of us who have been wild, him and his younger brother, because at the time we lived by that song. It used to be a country song that, "Oh Lord, it's hard to be humble." Because we're perfect in every way. Each morning we look in the mirror, we get better looking each day. And then we'd go to Waikiki and do all the things we were not supposed to do. But yet, because of Sulawai, we kind of cut it down to a point because he always reminded us, "O tō whānau mai, ka māli'i, mai e, matupu Samoa o omana o ina o tau, il whaaloalo." I have two bigger brothers, but I can really say that this person was a bigger brother to me for most of my life.
We both retired almost at the same time. And the first things we looked at each other and said, how many did you sign? He said he signed about 12. And I said I signed about 19. These were non-disclosures. When we were in the military, it was the ending of the Vietnam War. But the turbulence of the Cold War, everything was cloak and dagger. Non-disclosures were things that we can't talk about. And when we came out, we looked at each other and said, man, people are going to think we led a boring life in the military, but we didn't. I can assure you, this guy was in the depth and the heat of most of the things that were at that time. And one of the worst things is not talking about it and not bragging about it to your comrades and your shipmates. We have a VA building right now, and that building was mostly because of Sulevai and the lady that spoke before us, Lise, Chief Tauilili. When they got here, they found out things weren't right, things weren't going the way it should be, and they stood up for it. And one of the things they stood up for it is that we weren't getting what we deserved and what we stood up for. There's a song that goes, each life that touches ours for good. And we will realize the blessings that we receive from the Lord because of those who love. In the streets, out in the ocean, whether the depths that we went to or the heights of the countries that we went to, we saw things that if we were to talk about it today, we would be thrown in jail for 50, 100 years, 12 or 19 times over. But we were proud of our service. He gave at the time. He came back home and he took care of his family. He's my big brother. We're shipmates. We're comrades in arms. The Lord bless you. And know that He's looking down on us. And because of a loving God and Savior, someday we'll all be together again. And then we'll really brag to you guys about what we used to do. Brother, as they say on the ocean, fair winds and following seas. The Lord be with you. Erisa, you've been a mother, a sister, and a blessing to all those of us. You have touched our lives. We don't know how to pay you back, but all we ask is the Lord bless you. I wish we had known you boys had you grown up, but we left before you guys grew up. It's a great, great family. And thank you, everybody, for this. I say these things in the name of Jesus Christ. Amen.
fail ne mo ma le so fa Yesu ke riso fa tu lo pa ia ma le mamalo le sauninga sula so ngai tai tai nane tu mai le atunu o fai on tatu fa tasi nei tai au ya o le alo tu lai o le family service ya o su le vai ya o le uncle le ya ya e uila na pupu ma uti stai mina mafuta i male ma tamaya su le vai ya peita iane ese male te leo se aonga sa o maua mai le nei tama a tonu fo i le toi maua se avanoa i le sauninga tele ia non fai lo atu pea wa una unga lue lalo te inga lo anko ia a ese mal fa alo alo nei tama ia te au a wai lo e ia o le fefe au a ui lava i lea na fai a pelo na tiute a fai e yeni upu se luo te whaamtalai nai nei tama o le fa alo alo i le anganu fa Samoa ma le alofa i lona i tū fa le anganga o nei uinga mātanga o fie e ata ngia i asua le vai i asa uma mātou te ngā lulu e i lona ofisa sa Australia na sa Nolia se tasi o sui le malo e oto le tūlanga le soifuanga lue o sua le vai tono le malo i le ofisa i manua na vea ia mataitai o le mātou ofisa ia na whapupu atu o ia na avela mataitai o le ofisa i lona amtanga se o me le teimu vala awina o ia ia o te latu fulenga lue lalo le tono le ofisa i manua ia sua le vai o ia le taitai e le ai maseisi a latu i le ofisa e tali tuali mai na e sua le vai pe manatu mama fo i se mata upu o le alava se langona o le afo i se mea o loo se whaasea po se tūlanga whapena e tasi lava tala sua le vai fai whaalei te tangata o le tūmalo ia e ui lava le tele e o ese ia pe masalo salo foi a e le mo fai ana masalo salo le tali a sua le vai e ave iai e tali lava i le ioe e whaatau nuu ia e fua lava i lunga ia o le tala ma le tupe whaatau o le tato malo o le mena e whaatua i e le whaatulanga ina a o le tūlanga i o le ngalue e le fia tele sua le vai pia wa ai mai pua o i eise lau mata le fia ia e mesea e whatau sa o mea sua le vai fai whaale tangata le atunua o le tali o al mea le onsai ia sua le vai ia ina o mata tala noa ia e a whaatemi e whaina mata la noa e tūlanga o maainga ia ona ulo ai sua le vai o tangata o matua atua ia le mea alofa le atua i lona sila fia i ona ainga uma i le na ona ainga i manua tala nga fo sua le vai i le tu o lon tina le tamao lon tina ia e sau mai fale asao o le atali i o ala ia o le atali i o ala tala lona nga fai fiti uta ia le tamao lio le tina lio ia le afinga nga lea e le aise me ngata e le tala nga le nga fo sua le vai e o i nei tutuila manua o le tangata ua malama e alu sua le vai e fai uma ona whaalavelave e o whale mato ainga ino mwhai ana o atu sua le vai titono na mato ainga ma o uloi na wa usau e le mwhai na misia le neto ina nei tama e alu atu lava to whai a sua le vai e wha mao popo mea uma o le mato ainga to i titi malangao ngao e lalo taita inga sio tama tau mawhai o le mena o te iloa ia o le nei tae au ia a whai tātou te whatangisi ma tātou mesia o ia e tau ai e ese ma le te leo le sao le nei tama e le ngata i le tu malo te tono ainga i ona ainga ia e o tau tala i ona ainga i whale a sao
o se tamara. E misia. Misia ono winga tau sa fia. Mata ata. Hata ngiai mea alofa le atua. He has all the gifts. He has all the gifts of the Holy Spirit. I see it in him. And then if you turn on the other side, looking at the cultural aspect, he is just one of the few that knows how to enact what is fa'aloalo. Ile nganu fa Samoa leo si ainga. So le vai Nerissa, we vai le ftangi si ola na whanau. Ono le misia o ia. E wha pēnā fo si ngone le nei tai au. Tau ni alofa le atua. Al mali no na sa. Tali tonu o so le vai o le atali moni o le atua. Ma o lo ia ilo na avanoa. Ono si tangata e ata ngia e me alofa le atua. Anga leile atua il pa io ainga. Risa. E me se le nofo alo. Tai nane le sua to le sunga le whawhenga inga. Ia le awhenga aluenga le atua. Anga leile atua il tato ainga tele. La inga tele o sua le vai. Mai manua. Ia me se fo i te tono il pa io le malo. No Yesu. Haftai. Amen. Tula imale. Awa ni taiau. Tau tala fo imal fai tete. E nga ua. Sa unua fo i se tasi ole. Ole mato ofisa. Ni fai fai au ia peng. Ya. Ni taiau e fia tula i fo i. Fai se. Muli mau fo ia wa fo i le. Tulanga tono fo ole mato ofisa. Ole mato ngalu ai. Ole mato ofisa ole. O ta ua pe ole manua operation. Ole o mato ngafa ma tulanga fo i o. Pulo keki po o prachalan malo. Ele tu malo le manua tele. Ya o sua le vaila. Ole mato taitai. Le la toa le whātau sangao. O ngā lue pēr i le whawa inga le tō whā. O le sunga fo i a sua le vai. Le mato ofisa e au fia ia. Ale whale lua nuu. O ia ia. E ofu. Mauru senga. Ia manu te lere o sit. Wai whai mai ai e ke re siri il mungo kere. Ia au iai fo i le whare tolu. I whare asao. Fiti uta. Ia e mis fo i a tau. O nei tae ao lo a pena ana. Whatase fo i ma sui taitasi mai. I ofisa i manua tele. I le whare lua anu. Ia e mis fo i le whare tolu. Wa o mai lava i e fia au ai fo i. E tue sau ninga al matou taitai. Peona tala no atu le whaiwhea. O se taitai fo i e anga malu. A le alofa. Taunu maa whainga ranga ma nei tangata. Te reo wa ai au. O ita se sua le vai. E se isi o lau whainga ranga. E ai a ikanga aru le kongo le poku ia. Whai eian kala e le longa e se isi o lo fisa. Whaftai fo i nei. Fo i paanga tau sanga o whapena ana. Whainga ranga i fo i laro vai vai inga le. Tō whai a sol vai. Tele ningi. Mea le lei mani mea matango fie fo i tūlanga le whaingarunga i fo i o mō mai nei tangata. O e le maa malanga ana na maa o ai asiasi mangua. Ma tulola ia ma api le asanga i le o teala i ai. Lua ma aso i ofu morsenga o le aso so e whai mai. Tau i siri. O e la vai o savat. Mai oi, la vai o savat.
E mau mua ele iau maua. Ngā kama I lalo moanga. Ia wakua kao. Kao li siasu. Whai aso le ri. Ia. Ola sa so ai alu masia singa. Whai akun masia singa po ua kāre kasi. Whakurako. Koe kao I sit. Koe mau. Koe maa kuangala ngā mau lei. Ilonga whare. Ia maa kuarea kuku I kai le. Ka whanga waku kai au. Ia, hukao yu kan mele e o kua. Ia, kukuare ngā ia. Ia le. Sora vaima, kirikiro yu kai le. Melo a penganga. Na o mau ai o na tua. O whakuset, pēia se isi lai whongo o mai au. Mea, pēia se isi lai whongo o mai au. Me kera yu kai ngofoi. Ia, maa kuare pa 15 minutes. Me kau, me siri au o au mai I le. I me ola o mau aia, I au tua. O nei tangata, I whai mai lava ia o sidi. O apo kalama o le fua e manu e whai atu. E alua lei, ngai ngalo sidi. E au fua I le fua le taulai nei. Ia, alua e fua e ai lalo le ngō sidi mea umai a whai I le fua. O le tangata e elona neuna unga ta inga. E toi fialu, e toi whaile nu. Ai panga, ia ua. A lua tuan maa losi o stofa, po le sunga wha ia sual vai. Tate vai a tuanonga nau. Toi fialu, e toi ati na e nu. O sual vai e tele anga I ngoi tono mato ofisa. O le toi ina. O taitai. Koe pas. Ala kung ngai tae au whātui ia. Whaile au tusi ma tēne. Whine whaile mato ofisa. E le iwiri mai lo koko inga. Ka lia e ofisa. Mai le iwiri mat ko inga. Ako ia le. Ia le lewa e viri aku. Ia. Whamalau mai e. E whaile au kusi. Tangata olo I tonu o le ofisa. Me le rok. Me ka asu kasi. E ira kwasu al vai. Ia o tangata e maa lia o ngā winga. E te alo taimi e mātou te tali e tonu o le ofisa. Pe o ngā winga ia e whangarong tai tonu o mātou ofisa. E mana tuaile I o le upu whasamua. E ua mali liu toa. O mai mau ai o penga tau. O tangata tonu a halea. E o ngā iai upu ngā. O I o le toa, tono whaumanga ruenga lo pena whengai. O ia fo e tangata lang nu. E whai asma ko staff meeting e seu rasa ka langa wha. E o sa unga ngā sua le vai ngā wha e skau. Wale malama ia, ka kare whai mai sua le vai a fukuai. Ia, o kau whai rola ia e. Ko e ave ka ka eire, ma ko muka upulenga makarongo ai. I mako staff meeting ia e so fuai tai au umata I tasi. O le whasamua whai atata. Wa malama sua le vai kala umau o maua. Ngafa, you name it. A kala e sua le vai ngafa la inga e alo lua ke au ai ngā umaka. Pau whai alo ka whai mai. O ia e ako e koko maua. O lo inga e koko ofu, koko lusenga, koko sili, koko fiki uka, koko kau. Ai lisi ngule whare asau. Ia psalonga le o lungu o Rose Island le i se koko suara vai. Wa le I mesen mea ia Rose Island. Ai, pas, ia, sau ia I ngaru. I whaangaru tān ma whatanga moe. O na ua loa fo I tau sanga o tātou whengaru. Ia, la ngalo atu lo tino mo fori. Ai le whainga ngalo o e o matou loto mo matou ngā. Tono fo lo ofisa. O e o mai te mine. Te le se me misi o tono matou ofisa. O na o tu mahalo fo e le to wha le sunga fo i asu al vai. Ai tu ai matou ma lo ofisa. E ai a o ne te le rau maranga pas. Ftai, mula manoa.
pelo mai. Oi. E whawkai, tu atu mo leo noa, mo sa mo mau. Ia, o ne tu la, o au, o manino ala i whale ura, o ingoa. O suale vai, e uso le lei ai, i le kua ao, i le kupuanga o suale vai. Ia malo kupuanga. Lala o sa whela mo mau i a suale vai. Ngā ola o pese. Sa usokula o pese. Kia o alofa i a suale vai. Ia usi whafonga male, palagolongo. Le aso lua fulu tolu, o iuni lona masina. Nau piti ai la matou aiga, se au pongisa. I le tamapele, wa mia ele sili sili ese. Le ai se fai loto, le ai foi se tasi e te te. Suale vai le tama, talo fa ua e sola. Tua loa inga, ma le whanau peleina. Se mea whainga tā, ma futanga e motusia. Se aso i luma, feilo ai le langi i lunga. Mana tua i le anganga, aso i au le mafutanga. Mau e pele i le loto, talofa, vala vala. Almel pula kuwe, le yoga. Le la fa mo lo peso, le mangaru yo. E mangaru fo por pese. La usi fo por muro lo pese. La o mo maria fo mo ku usi ya wangalo ya kia fo. Fa mai se le atua i le ainga fa vau vau. Ua malanga le tamata lof e le toe sau. Wana tua lang malanga taunu manuia i kanana. Lo tanu moni o lo oiai le faola tanga. Suale vai le tamata lofa e sola. Tua loa inga malefan peleina. Se mea whainga tā, ma futanga e motusia. Se aso i luma, feilo i le langi i lunga. Ia e manguia la fia, paktai. Fia ona tulanga ngata matua pe e fade ma nei fo silsila mai moa mai se te yaso le saso e fango fie on tala waso le ngonai le lot fano noa sa foi sei si tu ta tu te mo le fia ma le nganga fa tai ona
alu ia wa mapu ia malalangi nei. Ai tu ua tātou te taia i pēa mtūlanga o leo langa tātou sa ili ai whina ngalo le atua ma taimi o tangata ia pēa taunu mai. Awa ia tau atua lo ngoa. O wha manoa, ere ai. E alu au ele atoa o ma. A fsilia. Ai le tau o lo ngoa. Ia, ele tau atua vai lo ngoa wha mon. Ai au ai alang o le, whai melto ina le tua. Tau lo ngoa. Ia, o au. O ala i whale ula. Penieli, tela. Sau mai pale asao. Ringu whaingita. E telo ni tala. Whale asao. A whio ai tu manua. Na whau ina. Te lelo pe sao. Whai mai o tu fuanga o polu na o atu. Ia ina nto ai ina whau ai. Ia ai au mai ai loa. A mai tai sami. La whai tala la e mea ai le. Whai al tala o ia suel vai. A se wha au o pel tala. A watu tai sami. Ia a velo i tau. Ai ta whel pau o tasi ta maua mai o senga. E pito na e tau o pau ono. Ia e lima ai pau al whale na lima. Au ta whele si pau. La vai la ia tala nei loa. Foi. E stanga te va pelo tala altoi. Talofa. Sual vai. Manuia lo malanga. Ta puai voi tina mal vanau. Ta sia ia. Mo pelo la palmalos. E matou. Leo fia atoa. Lo fatasi sapaya lo malanga sa waleva nalu lo wanganga wa fitaya yo lo maletua lo toi po eno no pa mai foi falo longo mai ya o la ngona fa pena tangata so le vai e ayo a whanau. Alo whale atua e mau e la whanau, maltina, leola malmalosi. Ai mai se o winga tau sa fia, pe on tano toi nisi. O es ta malofa. Te mawhai mea ma popo. Me le lei, sa ili a inga lei. Ta te o mai whatasi nu una. No pita taua na sili. No whanau ai foi. I sili. Tau sanga e whai salau tol whano whanau ai. I sili. Wa iwa sifuru tau sanga. Wa i to titia, to tolu e masina a tolo iwa sifuru. Tau sanga. Ia le mua lo malose au e alu mua whatali mai. Tapua i manui a foi. Le ainga seu to lua me seu tausi seu whanau ma lo ainga whape po i la tunu o anto lo paine whatasi fia whatino le anganga fia ia te oi mauinga na e ngalue ai ma e tau tua ina la tunu ia o le motui manua ia whape foi, whainga o ainga. Ia alofa le tua, o le vai, ia maua ni au so o le lei, i si au whanau i o winga. O le tātou ainga, ia te lea tangatala ia, ia le lei uma, e lei se whale tonu, o le tātou ainga.
So mai a oe, le ainga. I alofa le tua ia manuia lau malanga, vai. Ai manuia fo il tinama, no fo. I alo, ia fa pele au fio poto nei. I alofa le tua ia manuia. Tato uma i alofa le tua, fa fetai, manuia. Mic check. O tō paia mo tō sā o le ale tō yo o yese tau talanga a tu ese. Tu longo le whangarenga paia le tua mo tō whatua. Paia o le malo, paia o le atunu, o le anu watu. So le vai, thank you for your service. Sa o whanoi so tō lua whapelpeleina. Mam, o te whialu e usu sau pese. O le pese la lea. I'd like to dedicate this very special song to Sualevai, his wife, his children, and the family. It goes something like this. I'll remember you. I'll remember you. Long after this endless summer has gone, I'll be lonely, oh so lonely, living only to remember you. I remember too your voice as soft as the warm summer breeze, your sweet laughter morning after, ever after. I remember you. To your arms someday I'll return to stay. Till then I will remember you. Right after this endless summer has gone, I'll be lonely, oh so lonely, living only to remember you. To your arms someday I'll return to stay. Till then I will remember you. Right after this endless summer has gone, I'll be lonely, oh so lonely, living only to remember you. God bless. Manuia Leafia, Fafitai. Ya msalo si vai foi langa fa solo eto fa wa foi lo tatu proclame to sanga tu tatu wa inga e ape tatu tu la shall we all stand, say tatu stretch langa le wa pe wa tau yo, you can go ahead stretch yourself.
ia mai alo ia tau tatou wala la mai le lalo ia wala nga la tatou nofo ia o la ia tatou wala la mai lalo ia tai ia o la tu fa Ia o te tūlai lo wawa ma lo whaaloalo. O te solituinai pa ia mama manu o taitai o le saunginga. Ia ai le lata fo i lea o whawhiangainga malato taito alua. Pa ia i ainga ngalua o wō mai e masani. A o lau tūlai nei tae ao o te fia muli mawina lava. Tina lava lo bisi o te nofo ia pia. Ano sau lava te fia muli mawina lea so suale vai. O suale vai. Na mato wola fa atasi mai sili. E o lava na tu ese suele vai wa alu ile malo. Ala lava na mato wola fa atasi mai sili. Na mato wa o ngal tu langa mo moale yo senga. Ti ngale fa ngata man mativa ina so sa vali mai lava sili. E o yo senga. A o lava ngala mato mai lola e ita lava suele vai o misi oka. O Sam whaangongo, le mato ngofonga. I lalo se la au Paulu, na ola e o toli mai ni, pulo ni esi po ni niu mani o. Na mato mai lola e umalon fai, ia mato to e fo i sili. Ia e malama i fotae au, whapea mai pule aonga, tu o mai lunga ta mai sili. E tu lava lalva e ngale na o amai, ia na fue lola e o la tau. Ai malolo mato nei. Ina ua umal mato tūlanga mua yorsenga, o na mato sa ungi foi le la mato woa nga i tutuila. Sa mato le oa nga i le onga mawalunga tau. Mato i nawai te mi mato te le iloni mato wainga. Wa awhai atu e mato te ofai mai. E to e fo i a tātou le meleng tātou mai mai sili. O le atina e o le ainga. Ai sili ani tātou o tutuila. A tonu fo e tele o na mato woa la ea. E le mamau fo le mea no fo ai. No fo sol vai la lo lisi pito. O le sepkaping, ai no fo a ulung, ai no fo le si fangtongo, no fo le si atu. Ina ua uma matawa o ngai Samoana, sa wha maunia uma lava la tau. Ia tama nei, o na ola e o la tau o le malo, ia o te nofo lava o ia tau sua se lumana. Na o le va, i le va enga nan malo, o le au le lei o sili. Number 1 sili, pa mai le titi sili, a o sili e maingi. E fai me yasi, e fai le loto siri. Ina watu e fo i mai, o te le suinga o siri. Mo te le suinga o siri. A o sua le vai, whaapea mai langtala. E le misi lava whaapea mai a neitama, se tato o i siri. Tato te oea. O ame o la tato te o i siri le fai. Mo lengi tangata i siri. Mai tato o e atina i siri. E le mawhai ona o whaangalo ina siri, o siri. O le nuu o loo sa soi fufua mai ai o tātou tua a. O la e fo e lango mawai o tātou tua a tātou o isi. O le ala tua inga atina e le la tātou o e fai. E whapea marita la sual vai. Tātou o e faus, tātou whale stasi. Tasi lava le whale fai. Tātou o umala e au atu siri o nofo ai. A tātou e fo i mai. O ai la a nofo e fai ia nā whale. A whai marita la sual vai. Leo e li tae whaasau, sa au o te ana. Leo wali kaya mpeka, sa aungi o lua o nofo mawisiri, whātu e rau tala iai. Suale vai, ai longa te malama o loa e maa o mapeka, lai au peka i Amerika, su e mai se whaletani malo au aku siri ngofo ai. A lau te alu i polo, a tono fo e ai se whaletani malo, ia tau te atu nofo ai fua, e le ai lava se mea a whātu e rau tala. A le ai, si le ai lana ruo o lum whaangongo te rua nofo i siri. A mātou ne la oe atina e mai tatou a inga po whea lawa me o iai. O se tamae o si a inga. O se tamae loto alofa. Te mi o malawa e misia ia au lau a inga o malanga ia pia. A o fo i mai whapea mai lau whanau. Na sau fo i suole vai. Na sau ea suole vai. Nei na sau ea si mai mātou. Po le a lawa whalawa lawe whai. E alu lawa suole vai. E whai lawa suole vai. O nisi taimi ia o sa o tongo suole vai, o nisi taimi o ta lefia a o i tongo suole vai lai whai mai. Ia suole vai, a o te popole. Le atina e o sili, e a leo te vai atu to te le a sili lo i ei. E ta ia lao langi, o whaangongo, ia, ma loa lau pola, ia ma le vaenga uma sili uma lei.
La tau te o sili, au wala te popole, la fa wau lo mo onga, o le atina o sili. Ia ia manuia lau malanga, manuia le au fia, le suafa Yesu, amen. Mo le atu fatai te lele. Ia nofo, le risa man whanau. O le nei awa noa matu no fie. I am one of the many kids that joined the Navy that Narisa and Nofo looked after during my time in the Navy. So I joined the Navy in 1987, and after basic, I tried everything to stay in the West Coast. Did a 30 days school in San Diego, tried to stay in the West Coast. My first set of orders were to the USS Wisconsin in Philadelphia, 1987. So I tried to get out of that, and I was able to by picking up a school, and I was able to go to the Seabees. There was only 2 spots for the Seabees. It was Gulfport, Mississippi, and Port Hueneme, California. Being that I was already in San Diego, I'm thinking they're gonna keep me in the West Coast. But then when I got my walking papers, they sent me to Mississippi. Only thing I knew about Mississippi at that time was what I seen in the movies, and you know, a lot of racial tension during them times. So I was really apprehensive about going to Mississippi, and I flew into Gulfport, and this airport is out in the middle of a cornfield. So, you know, I was terrified. I was 18 years old. I was terrified. I didn't know anything about Mississippi. So I actually stayed on the base for about a month and a half, 2 months. I didn't go anywhere because I was afraid. So one evening, a friend of mine that I was going to school with, he said, hey, Mo, how come you don't leave the base? I said, well, it's dangerous out there. I'm not going out there. And he started laughing, and he said, no, I'll take you out there. I said, okay. So we rented a couple bikes from MWR, and we rolled out to the back gate. So whenever a unit returns from a deployment, the Ys, you know, they're out there putting up signs at either the front gate or the rear gate. So as we were going out the back gate, we ran into a bunch of Ys over there putting up signs. NMCB-1 was returning from a deployment at that time, and Norfolk was in NMCB-1. I didn't know him at the time. I didn't know Neri at the time, but a couple of the ladies flagged us down if we can help put up these signs. So we did. We spent a couple of hours putting up signs, and one of the ladies was Neri. So after we got through putting up them signs, we all went over to the base housing, and she made us dinner. And I'll never forget it. It was a spaghetti dinner. So but that's how I met Neri. First met Neri, then Norfolk came back from deployment. I was still in school. I was invited over to the house, and I got to meet Norfolk. So I'm thinking after my school, I'm going to try to get back to the West Coast. So about 2 weeks before my graduation, I run into Norfolk. He said, hey, come by the house tonight. I got something to tell you. Norfolk's been in for about 15, 16 years. He's at the end of his career. I'm an E0 and he's an E6, so I'm still learning the rope. So I go over to Norfolk's house that evening. He says, I got some good news for you. I said, what is it? He said, we just picked up you're coming to NMCB-1. I almost died because I wanted to go back to the East Coast, but I had to stay there in Gulfport. So I got orders to NMCB-1, where Norfolk was at. So stayed another about 4 years there. Did a couple deployments with Norfolk. And Norfolk and Narisa and the kids, this was my family. So it's safe to say that I'm probably the oldest kid of the siblings here. So I just want to thank you, Neri, thank kids, Lau, Norfolk Boy, Moa, and Morley. Thank you guys for everything. You know, I owe you guys a lot. I owe Norfolk a lot. He taught me a lot. He taught me how to be a man. I grew up without a father, so
He was more than an older brother to me. He was like a father figure to me. Nofo, Maguielo Malanga, thank you for everything. I love you, and we'll see each other one day. I love him without Noah. Ya tulo le pa ia ma le malu le. O le mota nei. Ya te fa talo fatu le swafo Yesu nei ta eo. Pa pe upu le a Yesu. Ilona uso. O te le to ta ua o to o so. Ale a o ta ua o to wa wo. Aisha. Wa foi fe me Yesu wa o te ta wa ma ye me. I let my friends know everything I know. O so le baila. E monia o te ainga fo ia so le vai. Ai sidi ona o to fa pe o yo la u. O le tele o te mi mate tala no ai male. Le uso lea. E o le tele o mori mau ia na mori mauina. O sta ngata e mawa e foi lona mafau. O whamatalaina la so le vai. O te whamatalaina ni upu se tonu. 3 words I can describe this man. He's a wise man. He's a humble man. And he's a respectful man. O tangata poto ata mai. O tangata anga malu mo le loto mau lalo. Ia o tangata fo e whaaloalo. Amen. Ia msalo e whapea autou. Pole amere wo sa wefu e whaila umulu mau. Au te nofo mai e lalo i omo whalongolongo wa ai mai. Ela ngona i lo loto mo lo mahawhau. E te tau ano sa wefu sa utala. I mama whtanga fo i ma se uso solo vai. I knew this man from 1967. That's the first time I met him at Manua High School. Our freshman year. Tau sanga mo mua lea na mawheloa e misol vai i lea o maulunga i Manua. Tau sanga a feiva se lau ono sumalfitu. Umaleo tau sanga nana ya na alua leo sual vai usau tu tuila fa umele na onga au te nofa i Manua. I'm from Ta'u. Olo ngoa ya pe ya ko na tal no atul te mayala. Ya tau musu ko tau atulo ngoa. I'm not an important person. Ele wa usta ngat taua. But I'm a popular person by a few people. Amen. Ya, olo ngola o pau yang mai le nu o tau manua. O no fa na le lo. Ya wa le tau. O mama futanga la masule vai. So ato e maua se mama futanga masule vai ina ua fo ai sul vai mel malo. O tele la te milen te mama futa muri nei. Ile no fo inga lolo le na mafinga luenga fa tasi fo. Alua tula sul vai manua. E mo mua vala wa tia. No fa tula sul vai ya. Le la ula te fa tali on mla va le ma mai e tan no fo lo fale. So o te mi umala malanga te sul vai manua. He's my special guest in my house. E pegara na tala wa tu tele mol mauia. Fai matal no angam sul vai. Wis fai te mi ma tau mo le usa besi. Ma tau tala no. Fai alu besi malolo mo. Mamoe. Ai fai ya matal no angam ni tanga tau sul vai. Ai sea. O ke mga foi le ke fia mo le mele e lo ia.
Pengo Veaku, he's a very wise person. Tele luna ta mai, le ngata, le mesaya le malo. No malo fo, no Navy fo. Ai le manuia o Navy. Ele manuia o Navy. Matou fela e foi ma ta mai ata ili matou mai. Elo umara la uri ile history o tono Navy. Ele sangta but in the end, I am a very good person. Oh, so le vaila. E pe an mol mal tele o mol mau. Afa matala so le vaia, lale umi sa fam talanga langa ke umi tem. I inside of myself, inside of me. Atala no so le vai me fa malo, me fa la tunu, me fa le lang. Me uma, I feel envy. I feel envy in me. I say, langai le mo we mele mo sulvai. I le fa ilola ya sulvai fa pe loki fa penga. I feel guilty of myself. If you mo we mele le mo we sulvai. You know. But me nga ve koi, o sangata ta mai tele sulvai. O sangata fo ye anga malu. Lo tu mo lalo. Ya pe yang o fe aku. Fa me Yesu o kile ko ta o to o so au te ta o to o o me malai fam kala sul baya. Langa me Yesu wa ke ma ka fa lo ma twa me ma ya te o to. Fa pe ngala le mafkanga ma sul bai. Everything he tells me, he told me. Good and bad. Ya ma fa matala me sul baya. Ya, setengah cala, au bai fo yo na winga, tumul falo, wisul baya. He's my classmate, he's my mentor. I learn, I receive so much from him. Olisi oi mem no fia tu la ia. Okay, fia ba ai aku ile ai ngo sul bai. No fa long wa cha o no so mo na. Tu fa fine onana fa nau ya wa ula le ko kanga imecha wa ole wo to tama. I'm a good friend of your father and he's a good father. Ya fa manuia le tuale ile sa uninga tama ole usto mo le wo ya se au na fo malo ya le ngata na le ngaruenga le tua ya manuia ne yaso so fu me manuia tai mo mono fatro wat pa yo fenga reng mla to fatua elo no manu le fat brown ne fat brown na fia fatro wat foi pa ia male mal tupu mai foi la unha que foi ne yaso tas fat sai a mes foi pa yo valauria ta fat sai ne yas wow salo laule ka uale ko fire survive a kau survive do so la le ngora kala langa fai fa ravel mako ai nga e o ile mafia wa fai fa ravel mako ai nga o lo uso ale survive o kingal kama survive losa Rosa la uso malom ko sa fua. Sa fura le po me ya. Usa lo maku ya rua, ma siri. O siri fo. E lo ngo sa vai. E siri mangua, e siri sa vai pa wa lo ngo mangua le lo ngo lo ye ngai. Siri mangua, siri o sa vai. Vai o kol ka o ke lo ngo siri. O se me ai fai siri. E siri anu o siri me uma. Pa ka fo upule ngol makongu. E la kekia e mai. Ka le makongu. A we fa fo mai so. Fa tune ya lo lang yem fo yo. Ngu mai siri.
Ia, o kalaanga ka kongu. O le kiki ai maingi. O le lausa leo suelvai. Ngaka e whaarau ke rea kia. O le vai mai le ngau ke mokua. A whaima, whaulawe mau e osi ainga. Whaarau mea lo usu le e kia. A whai fwoi ma kong. Polaro kong e whaiak. Whai mai lang kong. Whai ane ke maria iai. Polaro kong ke mao iai. Whai meanga ki whai mai iai. Ia maola fa penga mo si o se fai fa gabe ma ko ai. Mau ia fongo mau i mangua. Ia ke le ola i pot. Yang le so piko i pot. Ka ia mangua ma ngai kuira mo mangua. Bele ele ke so kula i danga le ko fa fongo fo isi o ka ngonga fo i winga le. Do so o so vai. Ai va kele fa kai. Ku sai fonia ia so ko mai. Como mau winga foi de lo kulo o solva ya wala ko sa fa ngau fa umala ko i la ko kingonga pes mai lo ane Oh
uncle, yellow malanga. Atalo fat. Malu a inga, malu foi. Pola udia. Masalo ke ko fisiri poi lo swafa. Ora o swafa o Murray inga foi inga sea. Le pikanga o ia survive sea e uso makama. O le ngolo ka ma o Jimmy sa o fetalai sea. Survive sea. O lau wha ngau lea. E tani o sa o fetalai lea. O Ariel Patricia sea lea. O maa kouri sai i whafo i Seattle. Ai mako ngofo i pangopango i au kapingi. O Solvay, lo mo mau ia Solvay. What one person, na whangaranga wha kasima Solvay, said about him, it catches my eyes, catches me. E alu la wha pia. A man with few words is a man with a big heart. E leu so leo, Solvay. A whai mako sanga mea po whalau lawe ho i whafo, isi aro. E laku ia Solvay, whai mako. E paua me maa o Solvay, e fia uma. Fia uma ia mako sanga mea, e a menge, kalusanga le fiafi. Koskosa kurango wharko inga i lumo, ko maikira i lumo. Ai o ko fie oi i oi i sam i manguo. E ko kongi au pase se o ko. O maka maka i ka mai ki diskam giki pa mai. I fe. O sili. Pa mai diskam giki pa ris. Inga re ai ese make down o ka ko e facing a fa pe winga e pe o le Amazon e oka ai mau e lisi konu vai asu. Yeah. Ola u mori maulea ia Solvay. Se waku la ufa ngau pe ese la ko mori mau. Ia ngau ufa umanga i lola i o mako mori mau. Hi, I'm Ariel Patricia Sea. I am Uncle Sulavai's niece. Uncle Sulavai was a guy with many words. He was a great uncle, a really good uncle. If it wasn't for him, I probably wouldn't know my Seeley family. He helped a lot with understanding my family. Uncle, thank you so much for everything you have done for me. Thank you for blessing me with beautiful cousins back here and my nieces and nephews over here. You are a great man. I just want to say I love you and thank you so much.
My name is sorry if I'm being emotional, but my name is Nathaniel Salfitz Elisal. The small time that I had with my uncle, you could tell what a great leader he is. But you could tell, you could tell he's a Slovite because I could tell my dad from Nicole's only mouth. She said one of the things that stood out was he was very stubborn. That's my dad here. He's stubborn as well. So I know how that felt. But I just want to say he will be proud for my cousins that stepped up with the CE, helped out, especially with the Umu, stayed up all night, tiredest night. And I bet he will recognize your guys' hard work. Same as the decorations. He would really appreciate it. So I want to thank each and one of you guys for putting in the hard work. It's a long week, long month. But you'll be happy to see every single one of us here gather in one roof. And I'm glad to see every single one of you here today. I just want to end it there. Thank you. O le usa foi lau survai. E wha mea o ke le inga i survai. Longa o langa. Le mo mua le kua. Longa lua o anga inga. Long kolu. O langa heritage. Longa wha. O le ngu ungi o mangua. E keu lava e solvai I longa whaku le ngu une o sili. Born, blood, race o sili. Mea ngau ke whai akua e a laku si ia solvai lunga isi aro. E whainga ia ka maiki. Aua mea ia a menge ia kalsanga le fiafi I whalavilavi. E se aku koe inga malongo fua whai ka maiki. Po ia fi alu I o I mangua. O ke konginga umot pa sese. O ko. E pe whai lalo whaku e pula iskam kiki wa iskam kiki wa pe. Sorry. E winga a mahaka kon mei tano pe a masane kolu le ongo vai aso o ka ia items. But ola whaanga ia survive mai whafu. Lunga foi le kosa le malose le kingo. Yeah. E moli a koe le rofa e le tina ia a whanaila se a. Mat whanau. E o foi ismaka inga. Se ni ola sia se a. Malo whanau ko lua o Natalia se a. Ma ke pēla se a.
O la whanga whai o apa masi, ma koko. Ia manuia lo mananga. Iske me koe ka whakau iei, lo harangi. Baho songo fōle lei ngaha. O a uongo whainga. Sea. Afkai kawa mo le whangoa. Yeah. Afkai. Maolonga ia au ana o se ele. Tau tala fo i male wha e tete. Tula i fo i male wha alo. So li tuina ai le pa ia ua mamalu i le nei tae au. Pa ia lau whai ngā ruenga. Tupu mai e au fuere loa. Whai launga. Mamalu wha le malo. Fio mai le fionga le sentoa. Tato whatase e fo i male tina le tunuu. Tina ia Cynthia Molinga. Ia man mamalu. O sui on malo e fionga i whatonu. Ia malu tato a inga. E moana o whamaruru atu. Ia ona ua le pao mai le a fionga le saafitalai. E tutonu iai le nei tae au, ia mele nei fui a inga o le ala fui o tulai. O laupola na usua ngai o ile afino mapu. O le sootanga na o le tamao matou. Tua ao whangongo. Ma le tina o le tamao so le vai. Tua ngane, tua whawhini. Leisi lo matua. Ia lea na usua tu iai le tamaa loa whale asao. Sio matou tina o sini wei. Ia le iai leisi vaenga le a matou. O leisi vaenga ia na usu atua il tamaa loa ta u. Leisi lo matua. Ia le atang whai e au maia. Ia sa umon mau. Ia le tūle o matou ia laupola. O so le vai. Malona tua a le toina ia so le vai. Pole ala vale mau a fono. Ele misia i le toina. Ina ua walau le tua ia so le vai matua lea. Na popolea po aia la tula i mai. Ma losi atua a wenga ia ele i tau mai whanua le tau tua toto a sua le vai lea nofo inga. Ina ua tau nuu mai ia nofo inga pale mai le sua le vai. Ia o ia lea sa tula i ma losi atu. E osi le a inga le ia fono. Ia msalo pola au ngofio sua le vai lea ino o le lei a wala natai. O le nganga lofa o sua le vai lon a inga ia fono. E le mwhaion whaangano ina. Ia tonun mafuanga fo nao mau popo e fo ia sio matou a inga la le sili. I le sopo atu whangongo. Ia mana i o matou atu whawhine ia le fo uman mon mau whasau. Ia masa tasi fo i o atali i o Saalfetalai. O le te lenga ngā ruenga sa whaia e sore vai. I sio matuale a inga ia fono.
I le ngata wha maupopo a fono. Ia o so matou ainga la le sili. O le maupoponga fo la na matou ainga. Ina ua tulai mai nei whangongo lea. Ia so le vai ana ngafa ma le matou ainga. Ia ta lofa ina i tō whawhine. Na i o tō whawhine. Ia o le mea sili. O le ua tulai mai whangongo. Ia vai o le tātou ainga sili langai. E whai mai a autou tina lava le lai tete o nu. Ia e to te whai mai a autou. Ia o sili a me uma. Ia le a whaina. O mitanga fo ina. Nei umi tele se whamtalanga. Ai o winga na tau sa afia o so le vai. Ta lofa ne risa ma na i walo. A iaia se isi a lofa anga o tutoe mo so le vai. O winga na e te taua nei loa. O le osi a inga. I titi pe tele ma tiva whaafsangai. O winga na soifua ilo o tau tama. Winga na o laiso le vai. Ia le fo umon mawina fo enisi o ainga. Le tuolon tina. Ese ma le mawalunga. O le whaaloalo asu le vai. Iona ainga uma. A e so le vai. Ia mailo ainga i a fono. Lo whaanga e fionga le saafitalai a lo pola. Ia manuia lau malanga. Ne risa mal whanau, ia whaamawhanwhana le tua i wal au pa ia. E au ngā, leo tātou whaano noa, e tātou i loa ai, i le tele o ainga, ma i lātou uma na o i ai, i le alofa mal whaalo alo o so le vai. Manu te leina, i a toenga o sauninga, i o so le vai, i a maisola na usunga whono manuia, i a pa ia manu malu o fia mai nei aso whaaftai. O le paie man mapopu o le kako kai au. Ma paie o le langi lea. O le ua uku ngei le papaloa ma karikali le aka kasinga ma le aka koko le langa i le makasaua. A se panga lea wa lulu ngei la ua ai. O le le ua mumu oso le aka koko le la. O pongi sa aile fio anga e fio aile fio nga le alo langi. Le malai ke pakasi ma falfasa. Malai pui pui le fikalenga le koko i alolo. Pa ia le ngu o siri le fio alo langi mausoli. Kapa au fikalenga koko sa makua. Mali mamalu ya ke early siri. Pa ia fo ia alele. Malai kalamoa malangi koiva. E fiau le fionga le male lenga le kuyursenga. Maonga usoli. Suai ngo foao. Alala kai le fikalenga ko whaari ko ya malemo ma malai pule. Le konga le sua ape ma le fonga lingi wakoa. Mal mamalu ya ke early ursenga. Langi e foi. Malai o vavau ma malai kele o le malai o kofinga. A fioile la au ngā mokasi a Samoa. A fioile fioli i mausoli. Kalenga i koko ma le mamalu ya ke oe whalkot. Langi e foile le malai po masame ma mkia kele. E fioile fionga le mo mua iau. A fioile whale wha. Suai maupu mausoli. Kalenga ku malele i koko le whalaula kawai ku malisama kua. Ia amale swa whangu ia ke olf ki uka. O ia ngā le langi. O langi e foi malai fia le ku malo. O le mungo kele a fioi whakui. Kalenga i koko. Malu malu ia ke ole mungo kele. Ka ia ngā whakulo. Se ia se kaimi o ngā pau leo le kangoe le fionga le alo langi. I le aso ngei malonga wha moe moe. Ai ka lofa, i le wafionga i le kovangasili, ma le paiol whainga malo kuil mamngua. Ka lofa ngorisa ma le whangau, paiol ainga, i Sao Paulo i Maluai. Paiol ainga i
ko whae le sua le vai, i o ngā kawhai whia, le whionga le maui, whunga o ula, ia ma le whionga le sao whakalai, ia peo ngā sao ngā aku le whionga i aloa. Le whae su aku le whionga i ale le whalaula. O pa ia ngā makawhai whia o a inga, ka wia ngā uwha kulou, kulou ngalaga. Ka lofa o suolvai, o le lupe whaalele a inga. E le ngaka i langa kaukua, koko i le malo kele, a langa kaukua i a kuila mamngua. E me se lava le kumalo le fio whakui mo koko. E usu whaungo le ko whai a suolvai. O lo ngā lue, e whai musui o le whionga le ko vanga ma le whai ngā malo, ia mo le kumalo mo kele. Mika me kanga la ia le fio ako le whionga le alo langi, pai o a inga. E meise le ki ngā ma le ngofo i alo. U whai kaule ai o a inga, i le kaukua la whionga i a suolvai, o i le ko whai a suolvai. Ngai kai ao, o ke manga kua le kala i le kulangi le sa. Ia o maua ma le senga ngala whanga ua mai whakanga whiaku le ai waliu le senga o so le vai. Mai o le mangula e a punga punga whelele ai le akurulunga. Kau whaifo e kumua mapule, a anga mal ko masanga mal whasaleanga. Mai le ifo ale mangu le laka. Kau whaifo e mokula aiki, haifo e savai, mai le ifo ale senga e malid. O maunga sa ili manga koe foi mangua ele manga koe mangua. Mai wa ifo le senga, wa ku lima wa ku ao, ile ao koe mangua. Ainga, la wa fionga le kovanga ma pa iyo le whainga malo. Senga lea ainga sa whalele mo le whainga malo koe le mangua. Senga lea ainga sa kaukuai ainga. Ka lofa, mo le iso o kou loko, si whingalo ainga. Le wa whaiko kasi le pule le kua. Senga lea wale ku lima, wale ku ao, wale ku laungi, wale ku pola. Ale wa ifo ko eda ele onga le whingalo le kua. Ainga, loko kele. Lau whionga le kovanga mat whainga malo, lau wha e a suolvai, lau ko pule lea. Whai kawaila e o ainga. No lisa ma le whangau, o ma e anga, whakalai le kako whaolo. O le whango ngoa e whamafang whangainga. Sausi kai mio mua, o kofo manginga leo ainga, leo folfola le kala lei. Ia pe foi on kako whafonga e nei kai au i saunganga. O le kaukua makavela, ma le kauanga ainga o le soifua ngaka, o le mea sili ngāo ka ua. E leo mea ia, a leo le kaulea ma leo la pulea, o le mea ngai sili on whiwhi e le kua, o le ko whai a suolvai. O mo mau fo le maleo o le ko whai a wenga, leo so suolvai. O suolvai, kulou le pai o ainga sa malai pule. A maka mai aso o rungala lor whamo mua mako ainga suafa leo ke paleai. E uma kalongoi mungu au mai ngei, o suolvai e whafoea kalongo ainga. E o ai laso muri ukasei ainga ia kiao. Whai a suolvai ngā luenga. A e o laso o wo ngu umon. Baba, malanga suolvai. Foi mai suolvai o whai ako. Laan me wai aluai wo o keimo wo oinu. Pe mai tukalei ngā suolvai. Wa umalo o wangoa, umalo keimo. Ne aso ringei. Ia, pai o ainga ma. E meise ngō lisa matwhanga. O suolvai. E peia leusa ke au mal ko whai a lolo ma mausa. E moi. Le whakai aku sunga whai au mausa mo ko whawhingi. Al makoua wa whengai mo suolvai. O leusa mongi a ele ko whaat ko ia lolo mal mako ngofung whaku. Wangel pai o ainga. Wa lava ia, lungala lor whenga o ainga. Al ngaka ngeo suolvai. Po whea ilo wika, o whea ilo kilo au kare a suolvai. E kare a suolvai ile aka. Male nganga maulana. Ia, la inga iso whanga unga sili mai a kia upo le ako ngun mafuanga o le ngua suolvai. Le nganga u whea koe ngai kai au. A whai se kala malai pule, e le suafa o suolvai, e le whaingo whea. O le whiako le whionga le i alolangi. Ia, ngai ke o salas wham kala o whaiako. O asonga mua a wholau le lau a koe mua.
Po fe lava le kua langi fulau iai. E mapu ai siri. E mapu ilan moanga. Aere i fōi malakere. E le mafu ele ngō sulvai wō ngā uwhia kau mawhara li. Kemi la fōi fō launga. A pe aku lor koe mua koko. I o ia sa ili maise vai wo ka whia ing, whia kau mawha. Ia ngō lea. I aku i uka siri. O ku mai kamai korua. Whira ko ai lua ingoa. A whai mai o ngai singa ma ngai uri. O ai lua ka maa o lolo. Ia o esu e maise vai whia kau mawhara li. Ia ngō leo kama kōli mai le ngiu. Umang sui le ngiu. Kui le kia ngiu. Whailonga sei. Ia va peakur kala kama. Ia ora ia moli le vai lenga mai mako ko mai kama whaile le. Wonga waka mawhale le. Ko whaku le le. E se ale sua malio le vai. Mai lo le sa unga koe mua. E se ale sua malio le vai o lolo. Le sua le vai o lolo. O lura i sua nganga kai mo le kupu. Me foi ngai o mai aso ngai ko whafonga. A whalangi al mangoa ia le. Ila suinga o le vai o lolo. Me le o kou whangau. Ia o kala malamalama ia. Ele mkala whaku. Ele mkala whaku mafu anga le sua for sua le vai. Sua maria le vai o lolo. Angele fia ko laulangi. Ia msalon kai mumofo ia ngā lolo malaulangi. O le ko wha ia sua le vai. Angele pa ior kakungu. Ngai aso ele. Whamaro lo mai o ainga. Ku kere mai ku kaulangi pa ior malo. Le are kau kua sua le vai mo le malo. Ma le kungu. Mo le ku malo mua kere me sa ainga. Ia ole kua sila. Whamanguia le kua. Ngorisa mat whangau. Loko kere. Loko kere. Le au mawhaire whi ngalo le kua. Wala au le kua ia sua le vai. Ia ol kako. I unga ngā kako kifo i umailu. I le kako kamai le langi. Whamanguia le kua ni ngai asu. Pa i ole. Le au fia. Ia koe kaimi foi ole ko whaile sua le vai. Ia e sa mauli whamamuri ngai asu. Ko sawa mwesi. Ia o rua mamā ngā. Ia manguia kere le kako aso mat whamai moi whawhitai. Lau whionga le whakui. Ia kalamai au. Okay. Kula ia le nganga mawalalo. Mala nganga le whawhikai. Or pa ia foi man mamalu. Wa whanga poko le ngai asu. O ki whakulo wak. Sua lau whai ngā ruanga kofia le kua. Ai mei se kupu mai e. Wa whanga poko le ngai asu. Ngā uwhe kare aku ko whaia malai pule. Au lo ua kula i le ngai kula. O le kako saunginga. Ia, langa whainga kāle mawhukanga ma le ko whaia sua le vai. Pengo ka ua le aso o ka nguai i olo. Whale o lo whai eile. O se eile langi. E lua kau le lea. So i fua mai. Lau ke loa. I kukonga le ainga le i whale fasa. Ma kepkas. O kau le lea e suafa i apu iai. Ia. Ai maise le ka mālea ng whangaua sua le vai. Ia lau le lei. Kau le lea ia kupunga mai ei mako ngei. O lau le lei la. Whangau inga ngofo inga. Ma wai sua le vai lea. Apu iai lama. Whangaua o lea kau kalaku kulou. O lo ingo sa vali. Ai leo o ngofo ngere suafa lo maku ainga whare fasa o laulangi. Ai wa air polo kalama. So i fu mai e sua le vai. A feiva se lau li manua. Ai anga o ka ua kau sanga lea. Se furu kolu kau sanga ese ai o ma ua kau sanga ma sua le vai. E le iei se mafukanga a ma sua le vai i le ola kukupuae. Anga ua koe ka liu mai sua le vai wa umalanga kau kua le malo au i ngei Samoa. Nga maua i leo le mafukanga ma ua ma sua le vai.
whapenga e lea ngā mā ngā lulue maosi o mā inga i sili. Waka ua le loko nguu po le loko ainga o sua le vai o ke moli mai waku e bongi ma whamaunga. E le ngaka si o mako ainga ai mese si o mako nguu i sili pe ngā moli mawinga ma ka ua. Pa ia o ainga yung e ku kele mo i ku kaulang. Wo wala au le kua ia sua le vai. Pe kake mali di ai e whai arfi ngalo le kua. E foi moni mau wa ka ua kake o umar kulanga le iei sua le vai. O ka wha malosi lama o wha mangaku ia i ka kou le au fia. Ai mesi o mako ainga. O ke mga kua re kala leire ka ua re kuspa ia re kupo ka vika. Whai mai, ua whai loa i ai re ka ngako le kua ia ka vika. E le ola kama. A e maua mai le kama mumua pak sepa ia ka vika. Nga ua whai loa i ai e le ola kama. Whai mai a ua le airi kupu kulou. Ua ka kia ele. Ma fi ngau aku le kupo ka vika i le kua. Au le kua ai e whamaungi. Whai mai lea ua whesiri ka vika. Ua iloa e ka vika ua maliu kama. Whai mai lea ua kulai le li. Malu whamalu. Malu le malu o le kua. Ma ia ka puai. Ma ua koe foi mai le li. Whai aku ia ngā aunga. I sanga mea kau mawha. A whai mai ala o whai ai bai kari le sua le li. Nga whesili ai se kasi o aunga. Ka vika. A ola le kama. Sa e ka kia le. A leo maliu kama. A leo e kulai. Mela leo whamalosi ai. Ma uwha mangaku iau ainga. Whai mai kala ka vika. Walu lo wakali i reko sau. A oau. Au ke alu le mele alu elu wakali. Le mele alu pa iae le aufia. Al mesel pa ia o wainga. Walu sua le vai i reko sau. A efi alu le mele alu e sua le vai. Fisiri ifo o ia. Fisiri au ia kia. Po waka penga lo kangaka. Au ke alu le mele walu e sua le vai. Ia manguia kele sau ginga. Markako maafukanga. Mua pele malosi. Pa ia o ainga. A mese ka maa ia. Ile alofa o le kua. Soifua mai manuia. O le ao le ku maki e whakaya ngupo. Pia oke koe le fua wha mango le savili. Au au le angel māku lafa o sa fiarika o muli afa. Au ko le aka molo wha alo wha kura wako pa ia ringi au fia mamar. Pia lau whainga runga kofi le kua. Pa ia ainga i kukele mai kukaurangi. Pia le langi ma le langi o ki wha kuro lava. Ua aka oko whakalenga i koko. Ko fai a male pule. O sa unga fo i le ao le fia anga i sili. Alka aka e pio mkio ngaso. I funga mai e pio le vao. Ai angi mai le makangi. Ma le ilo o ia ni me sa wai. Au e fa koko i le kua. Ku mau e o al fa vavau. Alanga le fa peke e pelu. Al kangi le afia o le langa fia ri kaiao. Al kura yaku. Le fia ngalo langi mat pe fenga malo. Fia leo. Le fia angi o senga. Le va ko ngofo al fenga malo senga msili.
kamale kurongao. Kurongao. Kele ngimeo kako mafuka ikongol kako finga malo. Ei kemi le fioila o fionga le fulko faya lolo. Alolangi o yao suodavai. Kele kemi ngwa mama fuka fakas. Makole loko ako vanga lolo luafe sulima fa fior senga besili. Mangaku ai fais fa alo awan malo. O ia lengo kapa momo ia. O ia foi lengo fa ma popo lava fa momo ia. O mo le ka ka le mo ka ko kele ko vai ai. Ale lo fo le kua e fo i ka fa so. Ni risi e fa ngau. O malu ainga ko fa fingi ko ngi. Mo le ka ka le. Kalofa ya ni risi Muleko va ai, muleko fa alongo, e leo sua le vai. Mo. Sika ngakai, e alu longa nganga, I longa ainga. O sili, o le ainga sili, ainga sili. Pao fo e sa me sili, kupuko ko a me sili. Puka ko la kalo ainga. A sikala o senga, ili kamale, vira ko kua, Sua vai kongol finga maro senga psili. Ngela kaya pa yo ainga, mon mau ngai fai do leo. Fia ko malai pule mal maro ro senga. E va ku le nganga fa afkari ko kua sua vai kongol ka ko finga maro. Mo yo kaya malaso. O te tula I lava mal fa halo. O te whaatulo foi pa i o le man. O tulanga pa i o le langi malangi. Ia la leo e so tulanga leo o man pa langa le. To whaato to le ne tai au. Au tulai le ava mal whaaro le se whaisina mo le mau. I le uso le ia sua le vai. O sau mai a fono. La inga le ia fono to whai a sua le vai ma to whai a whaangongo. Le mo le atu le nganga whaftai. Ia whaangongo ma sua le vai. O ia ngala I titi sili. Ia manatu atu asio rauso matua a fonteli. Mea londa tupuna mai ei. O la maula. O le maftanga ma umasua vai ma to whai a whangongo tonu se o matua ainga ia fonteli. Mea lo fio ele sa fatalai ma le to whai ai o walo. Pol sile fia tato manu la fia. Au li nei o ia walo tu ia fono. Lo nof nei la ainga ia fono. Ia mese le fionga le fascina lo matua baba lua sio matua ainga ia fono. O te mol maula uia le maftanga matua ainga. E ma moli le nganga whaftai. Whaawe uma peo na mol maul to whai a whangongo. E le misi whangongo msul vai a fono. A uwa. Lalfa lau e tupu ia fono a uwa meu a sabal vaniatu le to whai a sul vai mal to whai a whangongo. Le langona le mawhanwhano o loto. Aisea. Langa watu a tama le ainga ia fono. Ele o usanga to matua te. Era titi alo to soifuanga. A te fa moi o uso ia. Mo le fautuanga. A wal faingo ainga. O sul vai o stanga to to mawalalo. Peo na maua. E to fai a whangongo mniso mo le mau peo no whalongongo le tai au. Ia e sa o fa sa o e te au mo le mauma peo to mo le mau wai. Ala ua mo le mau ia sul vai male. Mal maftanga I tono se o mato wainga. O se ngata loto mawalalo. O se ngata fautua le lei. E mawhanwhana le loto. Pea pau bai meu o atu sol bai ma. Mal to whawha ngongo se o mato whalavi. Aua e sea. Pau i o tangata o te fisiri iai. I le tausingo le ainga. E te fisiri ia pe ese me manatu iai la ua. Aua se me whai tonu lo ainga ia fono. Aua o leing tangata. O leing tangata lo ainga. Na o le sunga sa whetelai e matua e tonu le mato ainga. Ia, e de... To ina fo, ia, e wha le lava fo i ale to whamal whautanga. Ai, whaftai alo pola mo tausi ainga. Whaftai fo I uso ia pe no tau. No le whionga whasinga. Ia, o lato pito le sili. Ia, whaftai atu ate o tau. Ia, lofa atu ia fongo mo tato ainga ia fono.
Whaftai sua le vai mo lau tau tua le tātou ainga. E le ngalo oi. Pe aina isi le fia. O oi le si lea ngala la nguale. Tano nganga tātou ainga. Ia fono. I sua fri nei. Whaftai lau whae ea ilo nei tangata. Whaftai wha ngongo. Ilo tau manatu atu le tātou ainga. Ia lofa le atua. Ia maua sen ngofuanga mau ta maa nei. Il mauto le atua le langi. Ia manuia le tātou a fiafi. So i fua. Ia tula i le ava man whaaloalo nei tai au. Ia o le langi mai langi. Ia le ala ta otoi. Tō whai toto. Tu lou lava. Ia le pa ia o le sauninga le sua atu o sunga taitai. Ia tai nane fo i le pa ia ia inga na lua. Tupu tamali, tupu mai. Ia mai se le loa loa le mafutanga le nei tai au. Ia watu e sauninga o le. Tō whai aso le vai. Ia ai pa ia lo fatau va. Fai masui o le. O le ua sau noa le tō whai toto e fai ma. Sui o le mano. Ia alo tulai. Ia fai masui o le officer of veterani. Ni mau le si lea tafa sa ta oto iai le tautua lea fo i tama. Tau nuu mai wa mai a fo i au nanga i tono vanga au al malo. Ia o le tō whai aso le vai sai lunga le lau o le socio veterani. Ia, wai la lo whatau wa al nei tai au. Ia, whailo foi au nanga e maise foi. O le tautua lea uso. Wha maupapoina ma tapu e ina o ta mama tina. Ia e maise foi o uso ma tua whawhine. Ma tama whanau a tutuila ma manua. Ia sa whapenau na tautua i vai ngā au al malo. Ia na o tau nuu mai nei. Ia o unofo fo ina fo al whailau tusi o le sosi. Ia lea wai ua na o whaima tai fo i o le matu ofisa i tai. Ia te le le fisoswani, ia te le fo i le au ngāo, fautuanga mti mainga. O le tō whai asu le vai, ia wala wale tau wha popoina. Ia o veterani tono o le tātou o tono. Ono whapea lea ia. Su le vai, ia. Ta pena ina le atua so no fuanga mau le langi. Whaaftai mo au nanga, whaaftai mo tautua. Ia ele tau la e ina le Mao Sofia. E mori mau ai so le vai ana tautua mana au nanga. Ia na ngā luenga sa whai, e le ngata i lea. E le whaangalo ina, ona winga tau sa fia. Lau fufonga lau matata ata, fi le mu. Ia e tali fia aile. E ita manisi o tūlanga pio na mātou mafuta i tunu le malo. Ia tfartua so le vai e maise o le whanau. Te nane fo i le pai ai inga na lua. Ia o le tatalo i le atua. Wha mawhana whana, ta fia sea le au pong sa. Ia ono le wala upa ia o le mafutanga o motu sia. Ono le wala upa ia le atua. Manuia o sunga taitai, ia manuia fo i tohenga o le sauninga. Sua fo Yesu, amene. Talofa. O te tula i malo o alo o te tau tala fo i male whai tete. Whai ngata o tō pai ai no wat. Le to e au fo i ai se leo. O le au tua lo tula. O au o le tua whawhini o sua le vai. Ia. Tu sau te tonu o le mato wa inga. E toa walu mātou, whātama whāteine, o sua le vai o le ulu matua. Ia, e eilo o so matua, o lo i Amerika ngei taimi. Ia na so oela e o nai o tuangan e tōtō. O a wenga ua whailangi langa fōlaunga. Ia o tuangan e ai a manu. Ia ma tuangan e lai tete leo tuai fi auto ina. Na so oela e maa. O a ul teini, lona lua ngai teini. So i whaela emna i o usala i te tō lua. Ile ta tonu al mātou wainga. O so i fua al mātou ta māma al mātou tina.
Na mātou wō mana i o mātua. Ina ua vili mai ngā sualvai. O ia ole a li kai a mai nei. Sualvai ngā li kai a mai New York. A tonu e South Tame. Tala no atu ne lisa i le tūna. O sualvai ngā alu SM Samoa. Tasi iwa o no iwa. Na ave o ia e le Bank of Hawaii. E whawhai a onga i San Francisco. Ma atu roa sualvai no foina i nai. Le isi o solo tina. Tasi iwa Fitzful. Na kaal mai e sualvai o mātua. O ia le alu nei, la sui langa fio. Ya, le ala na alu ai tonu nei. Le taia mai sualvai. Na malanga mai iai. I nei Samoa. Tasi iwa. I le manu on matama. Uman manu on matama. Umata umali ai. Whaau e ia le suafa o sualvai. O le matama o sualvai lau le leisea. O mātou e nofo i sili. Ngumela kasi a Samoa a koha. Sawa mai mea, e oso eile la. E tawa eile mea ngoto eile la. E numela tasi a sili. Tu sa pe fai mai tangata, e la ititi. Ya, e moni ai ele sunga alfa fianga ina. E la ititi a maini. Fai foi ona tala avi. Sulona. Tusa, o pale nei sualvai li suafol mato a ingol sualvai. O musmusu atu si o tina. Fa fea a ele mana o ia, ele tau si o sualvai. Ya. O ne risa na fa naui, se ni eko ia melita. Ma o lai fua ea na ia. O la ea ma la fa nau. Ya, e sau staimi tau se fa alongo fo ia e sau noanga. A fa me sualvai. Se i alu e ka penga mai mane risa. I le tali tonu ngā sualvai. Se i wā tu ale au fia. O le tali tonu ngā le alo tu ngā ni matua. Ma i mau le taimi e te pale ai le suafa o aina. Ai te nofo mai a wai po Amerika. Sili ai le whae e suafa o aina i ate oi. Na e malanga mai la e Samoa. Whai aina, ngō sinu. Po le ale me o ia. O e na wai sa o suafa le aina. Ia o le mafuanga ngala inga malanga mai sualvai. O te le iloa. Pe ia o le tele o whanau. Whanau ma ola i Amerika. Pe ia fia la tau na on tafa o mai. Au te whaftai atu. Tina i ane risa. Masi o watali ile o nofo poe, nofo inga poe. Wafia nofo i Samoa. Tau tua sila tama. Ia o isi vai inga whana. Ia na malanga mai asi lato mātua to e o. E no nofo fo i Amerika. Ia au te whaftai li nei tau si o ne risa mal whana. Ua i oe lato e nofo sualvai Samoa. E tau silo mātou ai. Ma whai le mātou nu tele o sili. I le natala i le mātou ai ngai sili. Ia, na utou moun mawina. Sualvai o stanga tau si ai. I le tai nofo sualvai pe a whalong. Tupu mai whalawlawe i a whong. Le ngakala i mātou tama. Ai whapena fo i le mātou tina. Le malolo sualvai. E wili o ia ala. Si o tama ala. Mātu a hong pa ia. O le ale tonu o ta whaalawe lea. E wili fo i si o ka māmaui. Si o ka māmaui. O le ale tonu. Ia o ke alofa la i si o ngā uso whanono. Ma si o na uso o loa. Le ua whai langi fo lau ngā sualwai. Ia. E un sa mai o lua tau si kako ai ngai si. Se o ka mao le asau. O le isi le ko o maka ma. I tau.
O le asau le asau ngi. Wa aku al pa ia le asau. O le usomoni al matama. E matua e al matama. Il whanaunga lea. Tama o le matama. E la ititi tua a o le asau le asau ni. E alang ufa ia ku le uso le makama. Langa in generation. E labonga ia mal makama. So, e le ka wala so al vai ale asa olonga anko. Ai ka olong kama, pe ia ka unga le ka wai fo ia la maui. Au whaong. Ya, ma lo lava so i fua. Lau sunga whaong. O le sa ol mako a inga isi. Ai ka wai so al vai. Olonga uso. Ya. O singa mun malai kiki ngai lo kwani. E o si a inga. E vili mai a kia. E tingale o lu ia kia o lisking. Langa foi baku ale au fia. E whawhango mai a weli ka hanga le ongo. Pai mai e make o i le whala vilawe o me le whala vilawe. O le mea ngā, ia. A kongo e kupuai a inga isking. A maa o ala e ke onsa ia. E o mai ala masi o ngā kari, lai kiki. O no fua inga lai kiki pe o ngā. Kalango aku ngai mwhailanga mui mau. A wak foi o ia kia. E wakua malo ngā kari lai kiki. E wakua ngā o lau. Mei wali lawa foi maa losi. Tinale yang Elisa. Ia, o singa mui mau lai kiki ngā. E waku si o puangi ngi. A kongo e kofu. Wafitai te lea lea fia. Ki roa ngai kofu waka koma. Memories. Leaving us for this great man. I thank you all. Manuia tele toenga misa uninga. Ia brother. Whaftai mo le apa noa. Ai te tu yo tau lumai le nei tai au. O nofo ua. I tu ai o. Ua. In my heart, I'm sorry I have to speak English. O lo ingoa o Pusipala, Panama, Kef. O lo utu atu I lunga nei. E o te tau fo I tangata lea au te le loa po le anma pi tanga. E iei o uso mātua e loa. A o au te le loa. A o lo pi tanga tele. O le whatua. O sua le pai. O ne risa. O lo na tina tu mua. O lo tamao Panama. O lo ntua fine tu mua le iei ne risa. Le to ina le whaiwhi au I leone. Tele o tau sanga. A o lewa nei whafo ua. O tau le poto fo I whasa amoa. Ia Malaysia mea, o au te nofo I le tonga. O le mea nā, o lo whai ua le kefu. Ia a ua le loa I ase fisto ina, o reo Panamai. Wa o lo tamana nā, wa ua lona iwa o whanau. O lo utula, e le ia seisi e whafonga ina ia, ne risa. I felt Nerissa needs, I need to say something on behalf of myself to Nerissa. Ele tele lo ne tangata. Na te mulmulia no mafelo e ma sualvai. Ole enga siana whanau, the two granddaughters that graduated from high school. Lena fai oil fal enga lena mato yai. Ia na mato pelo ia tala noa. It seemed like I had known him for a long time, but I don't. Even Nerissa, I just know Nerissa now when I moved to Samoa a couple of months ago. I retired from the hospital back in the States and I moved back because I used to work at the LBJ here in Samoa.
I tai miala ia lai le le ia tatou whanma. Tilo lama. Yeah, I think I know Fala Au over there, but no, we were to Samoana. Yeah, o le mato nu foi o tu lei, na mato ola I foi ngata I vai awe foi si ta mai fan bui mat fan mai. So my standing up here is just to encourage Nerissa to be strong. It's not an easy test to do. If I go fear ya tatou whapea, Nerissa's going to be by herself and the kids. So I'm just here, just say a few words to Nerissa. God is there. You know, if you need something, go to Him. It's so easy when you give it all to Him. Ai manuia lava tatou whawhia nei tai au. Manuia mo le whaftai mo le avanoa. Amen. E leile atua. Taimi uma. Whatalo whatu tai tai o sauninga. Whapea whawhia ngainga sos whatawhai taulanga. O le awhionga whatu i ala o langi. Whapea directors tai tasi o mawhai ona wai mai le nei yaso. Whatalo whatu foe e le whalitua yasinti o mawhai foe ona wai mai le nei tai au. Whapea le loa loa tato mawhatanga. Mai se pito I matua e o lava I se pito I titi. O le ala le tūlai, fia mo le mau foe, I fia fianga po le toi aso tama ya sua le vai. Nei te foi ua fesili tato au fia, po ai a ule tua tulunga I nei. Ia pe ona tau tanga I prokalame, o au o le isia fafine sua le vai. O lo ingoa o tufuee sua le vai se a Isaia. O au o le olu matua le tua fine la ititi a sua le vai. Le tua fine le asina tawata sua le vai se a. Ia marka maloa au le lea la le kumai kuai o le maupaolo si o matou a inga. Le tua whaia fue tu ese sili ai vao whangawaa a lema se a. O loo iai nei, loo nei tangata, whapea o tuangane to alua. O sa whapea ona o maui whafo, ona o ngaluenga whaalmalo. I te tonu lea o le pirinisi lea o le army, po le branch lea o le army. Lo iai nei whangawaa a lema se a. Ma Kitman Shag I sala se a. O lo I tuai se leo tuai o. O o le lima tamatau sua le vai I whalavelave. Known as o le kenge whaikonga. Wa aio o tua lava I tonga. Siva mai tua, sula mai tua. Ungai whainga kā le tau tua ina. O le mātou sao po le matai o si mātou a inga. Tau whaia sua le vai. E ese foi lea tama. Ese lava ona ia winga. Pei foi ona moli mau isi. Sa whapea ona moli mau stemi o sola. O le tangata ela I titi ana whamatalanga po ana upu. Telenga yo inga. Man of actions. Man of his words. As we all know, his actions speak for itself. Suole vai. Whamua lava suole vai lea tua. A inga. Whapea. Le nuu. Pena saunoa isi. Piko I siri lava onga au lei. E ova ma le afe tangata o no foi terminei. Le nuu lea o sili. Sili manua. Usa a eva ai le kelope, pe a eva ai fo le globe. O ka se fa ala poto te lele tu mai I lunga. Ia o le whapenga fo le mimita o le nei tangata po le nei tamaya so le vai. Mea uma I kakau lava unga whaali pe whaailoa o ngai sau mai sili. O ngai sau mai sili deeply rooted within the culture, but mostly I manua la lea. Manua atoa a wal tamalia. E sa uma ngai mai uma manua. So
Ingu uma fale asao, fiti uta, fale tolu luanu, ai pele lava ilona loto, sili, la ititi, ai maini. Swali vai, waisi mau moli mau, sa whapea ona tatou, iai, ole a te ua matou loto, ona tatou temi whaatulanga ina. Ole si fo, o tamā fo ilea, ole mimi ka i accomplishments a inga, from his sisters to his brothers, his nephews and nieces, grandkids. O ka mase mimi ka, ai se a, le ka o il whai usole vai. Ai se a, e iai alanga pi ikanga anga ele whai usole vai. Ai se a waile ngaka whai a o mangua, sao mai fia, ai fo ese mangua. Sao mai fia, ai fo ese mangua. Tama, o lo momoli mai alo whaanga, mai whafo i leuso, o lo whapeana e Fort Jackson, whapea leuso i lo i Fort Bliss i Texas, ma tua aos i mato tama o lo i Texas fo'i. Ia manui alo malanga, ia mauso ono whaanga mau i le langi, ua mawhai nei ona awai mai o tuangane, i loto e sauninga. O lo momoli mai foi lo whaanga si mato tina. E whai a o masui, o si o tina, whapea, whanau si o tina. E whai a tuai o mato moli mau. E le se mato bese, o mako e Sing Mako International. But e le se bese o ngai leanga lava leo ale auna nei. Whaftai mo le awanoa lo sunga taitai, whaftai umalawa ye whai ona awai mai le nei aso. E moli mauinga, le toe sauninga si mato ta maa pele o mato loto, pol sa o fo el mato ainga, le to whaia suale vai no fo inga, laulele suale vai. Ia manuia leo fia, whaftai. Talofa and good morning, everyone. Yawa'u, I'm the only girl and I'm the youngest. So I went and made all my brothers come and stand up here with me. Mato, mato tama, wawenga, taulanga, Jack, suolevai. Umali mato tama. So as the older brother, Suolevai came and told all of us, I'm your new dad. He told us that for every family event, family function, he was going to be there for us. When we graduated from schools, when we got married, he said that he wanted to be the one to walk. To walk me down the aisle, to give me away. And when I had kids for the very first time, he wanted to be there. Oh, when my dad passed away, I didn't want to go to any more falavilavis. If you feel sort of vai vilia mauma kufue, o kufue o le kenge ngofu ya koya le konga. The very first time I ever had to fight Lautusi, he told me, Adrina, come and sit right next to me. And when I sat right next to him, and I was so nervous because I didn't know what was happening, and he said, yeah, you can do it. And he left me to figure it out on my own. By the time we went home back home that night, everything in my notebook was wrong, and he was yelling at me. My numbers weren't right. I wrote the wrong names. I didn't know which ears were which. And he told me, yeah, the more you come, the more you learn, the more you'll know. He said, there's not a lot of people with that last name. But just like Sili, like
he used to say me and my brothers were so lucky because we come from the kingdom of Tonga and the kingdom of Sili Manua. Sole vai. Kai ke lela mo lo fa mamato. I'm trying to hold it together to be strong, like I was at my dad's funeral, but it feels like I'm losing my dad twice. I want to thank you for everything you've done for us. And I hope you know that we will always be here. And we will still go to the Falavelafes. And we will still siaing on your behalf. My name is Adrina Lucianis Wolevai. I'm the youngest of Taulanga and Saulelia Wilson Wolevai's kids. This is my eldest brother, Rocky Filippo Swolevai. This is my other brother, Johnny Faye Swolevai. This is my other brother behind me, Saulanga Nuuese Jr., Akis Swolevai. And finally, my last brother, Manuel Fuanga Abraham Swolevai. So I'm going to turn the time over to my brothers if they'd like to say anything. Oh, okay, never mind. So Levi, on behalf of all of us, we thank you, we love you, and we will miss you very, very deeply. But I know you're so happy to be there with my dad. And I hope you'll be waiting for us with open arms when it's our time. I hope you all enjoy the rest of the service today. Amen. One thing real quick, my dad and Suodvai were both Navy, and for me, I joined the Marine Corps, so it was completely separate, but we hold the same tradition. Fair winds and following seas. Msalo to mon mau muri le ya na fai uai le o tato mon mau le yaso ya e pe ona ya tato ai nga male ofia Ya o te tula ya tu male falo alo tele. O le ala tula I o lo tama o le tongane na le tinane risa. O lo ingo tu mo matu o lo fa ingo fo ia o le tinale a Nerisa's mom is Tumo. I'm named after her. I have known Nerisa and Suolevai for many years. When I was like Nehai, they're 20 plus years older. Nerisa's my cousin, but I always referred to them as uncle and auntie. Nofo and Nerisa. When we lived in Hawaii, we were always over their house. We hung out. I haven't seen Tumua since we left Hawaii. And Lau Nofo boy was just a little kid back then. But we spent a lot of time with them, and I love Uncle and Auntie Nofo and Nerisa very, very much. But we lost touch when we moved from Hawaii. We moved to California, then we moved back home. And then during my adult years now, as you know, Suolevai worked for ASG. He oversaw the Manua division. And I worked for the Department of Port Administration. And of course, the Port Administration, we oversee the Manua Tele. So I was constantly getting calls from
from Suolevai about things that he needed to do for Manua. He was constantly calling me or emailing me about Manua. But one thing that I appreciated very much about him was that he never, ever, during the time that we served together in the government, he never, ever pulled the family card. He never, ever said, hey, you need, can you do this, do that as a favor? He never did that to me. He was very respectful of my position, and he was very professional. And he understood that when we said the ferry couldn't sail, he respected that decision. And he never pulled that family card on me. And I loved him and appreciated him so much for that. But my cousin Fusi here, that stood up earlier, if you don't mind, lela velo leo fe mafonga tamol molio lainga nerisa. Suolevai, thank you very much. Faftailo si ainga, faftailo tautua tonul matou ainga. He was always there for us. And we love this man very, very much. And he will be very, very missed, not only in your Suolevai family, but our family as well. Ia Manuelo Malanga, we love you very much. Faftaimo levano. Ya, wa umaka ko. Wala ngengo kwarto ina fa mole ves. Sa wia fa sa kala ele. Ya ole usap. Nge ke ilava mama lumor ko kele o ko kulanga mal fa mo ko inga le. Ya ka war ko inga o lo le lo makua. Wa ol kama forsa. Fa ngawe kangesa. Kangesa le usum kufu ele fa ngawe ko inga le. Le langa fu sul vai lo kup kupai. Kau si lava ngau ke adio lio mara el falula. Kwalo se ngea sul vai ma ka u. Inga ua wala au mai sul vai ku fue. Sa ui so o kiri walu lo kama. Ya kau fa yo lo ma ko ya. On the early morning of the 23rd June, got a call from Nerissa and the kids. They said, can you come? Hurry, please. O walu le fale. Kaunga ko yo. Wa esel va aya ule. Il koinga. He was yapping and talking different stuff. Mo fole mo fapea. Let me okup. Not knowing that he fell 2 or 3 days before that. Wa kalunga ko ya tumwa. We never used the family card. Even though I work at public health, and I kind of wonder, so it's over. Ku uir ka kamayat. Al kala muli ala surviving fa me kya. Ang ke ofisilinge o ko pola mo. You know, we're saying this in the public health. There's so many of us that are gone too soon. He's still young. 71 years old. Aleka alwako ingay kay Valus full, Eva's full. What's really going on? Lalawing ol karal ko inga. I don't want to talk politics. E umalolo solvay. Wala kay komikile. Ile afol komikil mo. Wal fa mo mo. Mo fale mo fo lalawing ol kala. Lamela fa mele livesi. Ya, sa ngole fio ngale. Alfa kui. Vai de kula, o mela vai sul vai. Su e pe fa fenka ko yo. Me kala ko inga ke. Besi. O ka explique ka ainga. Lalu ngolo kala. Ko fa yo ma ainga wa wai. Wisi wo ya vai ko ko, wisi wo ya pula fa kiranga li. De se menga kal ngoi ka wa. Asia. Langa alwa swanga wa kele o ahinga kasi malia mai o kama alu level nga kayo me malia yo sala ayon me nga fa mai ko nga kya pa ilo la sa ile tayao ile kainga le val. As I sat there holding his hand, simultaneously I'm dialing 911 because I knew exactly what really happened.
came in our South Kaval for my. It took us almost 20, maybe less than 20 minutes to get to ER. E kau ngō ka avaleo. 30 minutes behind the Kisavadi ko kongo, not even 15 minutes. If I might fully malo for my yakao. I have nothing else to do. So I humbly ask him again, Famal Mole, can you keep going for another 20 more minutes? Even though the AED was applied and the pressure was keep going as far as the resuscitation, it was never worked. Siya ang makufkangi siya rin for my. Mako mayala iya faile. Mako karsak. Until now, ele uloa la ve opolale wing or karal koi. La de wing or me le riveshi. La me la kakola fai. Mako wo faile fua o mai. It's a very solemn, not motivated operation. Suakule sunga yar ka imlako. O misiar ko inga kalwai. O ia fa proklama uma me. E usua e ale pesol fua o rengi si usua. Usually ave a onga me va penga, onga wa voi le a foi le. Le proklama le o fua. That's how much we miss this guy. O le fua e deka kai fa le kongo sol vai. Per kara sol vai va pe kawanga o mai le. Le va ngoa ia la ko o kai ka ia le. Le a foi le va le o le fenga malo mo mo kele. Le fa ia la ko, which is very true. So saying that to say this. Fafkai, leo ke vava ia ko ele e ase soat. Le ala la mai o ko. Pakal kongo foi. O vera fala. Kau fu fai ka ko sang kele. Langa le fu fa ka kali de sungale. Al fai au male kalesia. Awala fa mo mo. I ro fa le li. Mo wa pero ko malosi mo so fo la lei. Ia wal ko alo fa angale. Ni ko ingale. Lo fo ile ko ele. Ka ko kinga ya ngi risa male. Mal fa nau. Ya e meise pa iole au fangolenga malua ko fai a sol vaiwa kia i lava ngaluenga lengi liti o faia ale awo mai ya malava ke fafkai polama fafkai ya meise fo le fionga para a fei ya e manguia kere ka ko fa mo faftai O le pai o le afio le a o non pai lango e ta mama tina ma tua mai se sunga fenga ai no fo mai lalo yo e la ngona lava le nga o tiele ta malo su le vai ni silingia po e tangata le doktala o ne risa e uso ta mama o martini le e tau songa la ma o ile tu le o ma usi fia ngai ngam suele vai ni umi fa na wasi fa matalanga o tangata ni suele vai o man sa no to tele tangata e fia ngai ma suele vai e tasi ale upe fa matala e suele vai o tangata alofa e ola vai ainga pole ala vol tala suele vai fai e fa matala mai tangata e le fai mai se tala e fa matala mai no winga malangona o tangata alofa po fe sta e fai ngo soi fuanga nei mo le langa nei e te matua la vai o ainga o mni ngalo e ta tol mena po fe la te ale lo langi a le ni wa ainga tu lo le nei ta mai mo te mi o lai o tangata o si ainga. E le fai longa foi so le vai po ai oi. Talia me umale le nganga mo lalo. Au le matou ainga ia le. Ia ne risa mo le tulo tatou ainga. E le fai longa so le vai sisi. Po fe alu iai. Le ngau tu pasa sia la ua, po tasi ai. O ni va beta tu polo me ia ne ai. Tasi tangata. Tasi lu mo leli. O tatu fa si lu manga na.
Po fela fata e fingo so fonga nei. Ela tasi tatou, tasi le lili tatou tapo ai. O le alta po inga tatou te loa. Au le tasi na o le li e mai lona, fele mo mo tatou umalawa. Nei umina was fa matalanga. Ia, o so le vai le fa tasi mo na ali. Pena mauli le tele o tala. Ale tuspa ia e matua ia ilo tatou wola. Ma mea uma. O so e fuara na. O le o ina na o le kerisiano, tatou uma tangati kerisiano. I tatou tusu foi la fa kerisiano. Le anga o uma saunia le li le maota tatou te o iai. Mai fai mai le upo le li, tele men no foi, i maota o lo, tama, ana le ai. O te alu e sauni se men no foi o tau, ba uma saunia le li. Tu ese o tatou mau whaunga le sa o le ei nei, i tala inga se se. O le tuspa ia, o le tatou o le tanga na. O le malo, o le whainga nuu, po whea lava. Bele ne lole poto tatou tua. E a o tatou tuspa ia ma le tala o le whaaloina. O tatou uma lava. Mea whaina ne manuela tulu nei. A tatou tilu tilu e tulu i whafo. Le anu me utupu. Mu whasolo atoa. Matangi whasolo atoa. A le saunga le mua le tulu nei. Te le seilu watu. O mea na ola i tatou matua. Pe mantu lima me tamalea. Fa mo mo le tu me uma o le mangia le whainga malo ma me uma lava a o i tatu whanau te lo tatu whanau le mamlama le melea o la mai wha seina mau whau i mea tala inga se se ia whainei a tatou iau te le o ia le tunu le anga saelo nutu no le wha manatu ma si tua lalo le ni asu ne wisa ma le pa ia a inga ma le mia o fo te pole le e fwoi lo tuangane te wala au tuai pe ye se mea le fo tu o tatu ainga ainga tatu batasi ile ko engi paulo mangmenga kasi lu moleli ya ta apeni o firma ya fo lau langi ma vi ia le lo fo leli ile na fa so mo tatu umalawa ile swafa man malo yesu amen. Yeah. Ya msalo leo le au fa o mainal mon maua pe na yele to fale ya sol vai to sayolo saminga fale inga ya ele i tuose mon mau ya mo no vala watu le tina ya ole to foi ya mana ya lo mai lu mai nei se tatu tu fata si le angal vai mai ole inga e tu watu no tanga to la tu inga ya ai no fo mai o la lo pe o le tatu ainga ya o mai ko dei ya mai se fo yo fa now ya talwai ona e ya inicio o ma to o so vai le fo ye to lua ma o le to le so le ya manu ma lona to lua le o lo fa penana ya foi ya o nga te le ya ma to fa fine ya o lo la to wa mau ine ya msalo le wa ma yai ya tele yo le o mo mau fa longo yai le ai o le tu ai na saunia i tatou yo na i tu ss fa ngai na il tangat ya o le to fa ya so vai le o to mo mau wina ya ese foi lo na ia steli pe ya no fa ya ss o mata to skaidi ai ia e ta pena ai ma fa ngai o ele atua ia o so vai ma le ia pe lava upo le fiong pa ia le atua e te fai ai o engalu mesili ia ma fa manuia ia o ele ali mantual melna tato ainga o upo tupo saulo ia ta vita e te fai ai o mesili ia ma fa manuia ia o ele ali ia tato ainga to anga e fai mesili awal faia me fa au po ai fai me sili e malia ia ile ali on fa manuia le o tatu ainga ile ali ia ele ngata foi lai peno te no atu le ai le wa fa i mai le fo la ngale to fa ia su al vaina wa mai ale tautonga
Ia sau nei e tausi le ainga. Awa, wa umala le mikeli. Ai wa fai lo toto a ngai le atua e alu e tautua le atua malona finangalo. Ia tatono ia ni isio tama matina. Le foi wa sia al tato maftanga. E hongo ngai o lato walo lo mato mafutai. O, le al tato ainga e ma le alo pi yama le atua. Ia e le al tato ainga. Ia e meisi al tato ainga sili. Sili, ia masalo telo tato wela iti asi vaenga le ilunga e matua atu ia tea. Ia e pe ona tato wola i sili. Ia ai o tele iola i fafo. No wola i sili se ia o senga valu. So that 8th grade, sau nei i tutuila nei, ia e ta pena i risi whatau sanga. Umal whatau sanga. Ia join le mikeli, ia maluatua ia whapena. So wala te whai mai o te lei loa sili. Le e tua malama le leia langa no wola i sili. Le ala o whai atu. Le ana ta ua e ai nisi, ia e pe foi no fiatu. That's okay. Tu ai pe sili, tu sai mal fina ngalo le li. E ngai e liwa sili ia great city of American Samoa. Ia e pe ona iai lo wiu seisi, e liwa ile ngol nau sili. Ia city mo mai. E upu palangi foi la tatou o city. Ia longo inga o city e tupoile tu na ia ai. Ro maua ngā lulue, i ngā luenga le atua. Yo i lai tu stete o Georgia. E masangi na luatu to whai a Solvai, ma te iai, ma te ngā lulue ai, ile i sau Solvai nei, ma te ngā le, tausi le iane risa, ma le whanau nei Samoa. Ia masani na luatu, o atu, a siasi atu foi, ia awa ngā luenga. Sa ta ua le to whai a Solvai. E o atu le asfai ulai. A wale talanga por whapayeini o le mātou falsa. Ia ona toi fo i mai le alua ngai manu ai whai lato fua. Ia ai panga wale tau lau o le wha moe moe. Soi fua le atua i mea uma. Ia wale la vatu, ia wala vatu na misuri, pe ona iai ni so tua fine. Ia ai na ua whai langi le fo langa, ia le to whai a Solvai. Ia lea la wa e a foi fuafuanga. Ia lea wa toi o mai nei. Ia a wale maftanga. Ia male toi taimi po le aso Solvai. Ia meise le tausi ia ne risa male nau. Solvai, bina o atu se mo le mau al tua fine. Ia o ia le unumutua. O i mātou. Ia naua umanala na silfanga ainga mo mau foi ainga ia e pe ona iai ia o le tufo e fai as to tele le ainga o Solvai ele o i le tu fa le tato atuno fa Samoa ia o lo tau tua i le atua malona finangalo so tonu la o le pa lengi ale tu o le aingo Solvai. Asa ili nisio au fai o le au fai ngaluenga o le toa tele o le tu le o Solvai. Ata ili fo nisio tamali. E meise fo i pupi malu i fetalenga o toto o mainga. Ia o le toa tele fo i o le tu le o Solvai. Ia po le ala vo le toa tele. E pu le ale atua i le aingo Solvai. So, le fo i la ua fai le pule le atua ia mali dia el tato wainga ya to wa fionga ya to fa ya ya ile no foi to ya mai se pa ia la silas yo tato wainga yon ma ave se mai lava ye wa pito i matu se o lava ye wa pito titi a to mai ya to la fainga ruenga ni ai o fai le pule le atua ya tato mali dia tato on sai mai se foi o le tausia ni risa male whanau. Nei te tonu e mā pe atu i le atua. Pe lava na utano atu, o e le tausia Solvai mal nofo iana. Tu o Solvai iana. E le o stato pule o le finangalo le atua.
mai se foi o le nei maftanga mal nei au fia tu usual vaiano ai tatu maua pea le malosi tatu te au nai pea tu te fai mga luenga o lo tu fia ngai ai ia pe foi ona ia o le tina ia ele sau nei tuila o manu o te fainga ta taluai o na tulanga o ainga si dia lo walu sa ili mai o le lai tu o tato mot ia le ala ia le tina ia le ngato ia sali moa ia o ia foi mai o sa vai ia ilango ia le wa vea ia pe ona ia to limal fanau to tolu le la mai e na to lua le o mai ia o fai la o masui ia pe ona mato o mai ai ia awale to taimi mali to yaso sual vai ia famanuia le atua le tato wainga famanuia fo ia le atua nei maftanga ia mai soleani fale tonu o tamalia soi fua le atua o ia o le atua ia lofa famangalo ia luatu sual vai manion leanga matfoi sual vai mani fale tonu ai ola tato le ainga sual vai ainga uma tato uma le ainga sual vai ia le manuia mai le atua ia mai se o le lofa mai ang le lei ia o le auso le fidel pese ia se ona o fai wina ai le o tato matanga ia se talo Taimi o whaingata Ua tātou iai Whamalolosi Ai awa le whaavaiwai E wina mamao le ala Timui amalaina Au le tumau E faolaina Whaamalolosi Matau mawhai Olo oe le langi le taui Olo fatali mai Ia tau le taua Ia manu malo Ia iu eta ule nei tau sini onga Sa te pale i le ola Ia iu eta ule nei tau sini onga Sa te pale i le ola ia te tono le afai u le tato maftanga por saminga fale ainga ia e peo na iai ai nei fai wina i to e vatu a le nganga faftai le tato ainga le ala tai mai o ta ma matina matutua tai nane foi o tau hafionga ia e le ngata i leo le tu o le malo sa tau tuai su al vai malo faftai tu sai o le whawanoina o le nei taimi o tātou mafuta e tātou te ave ai le taulanga i le atua. Ia ele ngā te leo le au whai ngā luenga, mā lo talo, ia mā lo foi, ia whano no manu e pe o na iai le nei tū lao le aso. Ia e pe foi o na iai le nei tū o le ainga, ia whamanu ia te le al tātou maftanga,
May God bless each and every one of us here today. In the mighty name of the Father, the Holy Son, and the Spirit. Ia le tua la tātou tula, ia le awhai u tātou mātanga. Praise team, mai tātou pese. Hallelujah. Tafa mai o ata lena taanga Bea fia faatasi e uasao i le manuia I le vala auna I le nu I luna Malawatu ia te oia fio mai ale anganga o lawa fio e whaafile muai I mātou uma. Ai mai se o le tausi asu al vai ma le nofo ia. Pa ia o ainga e ngalua te mama le nei maftanga o mātou o mai. Te maa sa iri atu ia te oe e mawai le file mu. E alofa au o titu la foina fuafuanga o titoe o le nei asu. Ai a taita ina mai au fatasi le anganga o lawa fio I mea uma o titoe. Le a foi teimi e whapenana to e moli atu ai. Le tino pa ia o le tofai asu o le vai tamana e whaia le palapala ma le fuef. Ia iai le anganga o lau fio I mea uma. Ia alofa au o titu la foa I mai fuafuanga o le nei aso. Ai a tātou taito lua ma lau fio I mea uma. Ma ia I watu ia te oe le viinga. E lea unoa e peona iai. Lou lava suafa tamaha. Lou lava suafa le alo. Lou lava suafa le angang pa ia. Mātou parawa. Le fatalofa I lo tua oi ia ma ele pai ai ele lei ale tua amene Ua mawalunga le paia ma le mapupu e ngai aso. Ma vaku kere le whamalo ma le whaafkai lau sunga kai. Ia wale saunginga o le kako ainga le ngaua mai haka.
A koe whai reo e vesi sisikala. Ia, o le ava o ia malai pule ma. Ma malemo a wale kumo ingo le kako waso. I upu wha le e la i au e mese fui kulanga man wha mo moe reil pa ia ma lau kele o le kako mafukanga. Ngā fu ka ngore le fionga le wha kui ia o kala le ia kako. Wha per kako poklame leua whala whai kako malolonga. Ala wakula vangoe le ma malu le kako mafukanga. Ia e su mai makala au mai. E ke wha maa vai le leil kako kamalea. Ia kako mapu le mo sisi kula. Ia mai a ifo wa kool ki ngai angelisa. Ka pungi leo longo saa. Ia e su mai le malu le kalesia male. Male sunga le whaife au ia whaftai. E wha waul kako poklama ongolo saungi kele. Kasi lava le kula ongo leo ua kau kolo mai kua kako kemi. Nga wha peo kasi. Ia rewa au mai le afosfulua langai. E kalkongu lava le nganga o le kako feo inga i o mai. Inga ia maua le kako avango ia puea lala lea. Ia le ipongia kako. Ia o le wha moe leo le kako waso. Ia e malo lava le. E ungsai. I rea kula la i lunga. Ia wha sao au e su mai wha mawai le kako kama. Mala kele wha whakai le. E ungsai wha whatai.
matalasi manaya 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 lelangi tiwata lesami le seto etinga po seto etangi yatabena loanganga ua o sauni ua lata mai o le aso o te alua i le langi Yesu na petalai tatalo o te leilo o le aso a eva ai atu I fua o mati o ina te ilo ai ua lata mai o le taimi lo ua inga o mai tato ulima patasi manaya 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 lelangi tiwata lesami le asilunga o aro ario matalasi manaya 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 lelangi tiwata lesami le seto etinga mo o seto etangi manaya manaya lelangi tiwata lesami Babalilunga o aro ario matalasi manaya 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 lelangi tiwata lesangi le ai seto etinga po o seto etangi le ai seto etinga po o seto etangi le seto etinga po o seto etangi manaya lelangi
Tata whainga malanga Loa inga ia Tato matala Tuli matai o lava ai Ia Yesu o tata tai Ui lea E whamalo si mai Yo sawatu Leo le whawawau Pasau ni le tua Boi tato lana whana E a o oti O te mana O ia o toi o la mai Ile langi ile ola E whawawau E matango fia tele Se yo pese ai I le maota O no matai ma o the only ai Be a o ti O te mana O ia o toi o la mai Ngalueng hauma sa itingai Itilito e mana tua Beva iolo matai Wa iulu fale atu Le oli oli e whavavau Sa fula mai E sumo i tato Ole langi e whavavau A o ti O te mana o ia o toi o la mai Ile langi ile ola e whavava E matango fia tele Se yo pese ai ile mauta o lo matai ma o li oli ai Be a o ti o te mana o ia o toi o la mai Be a o ti o te mana o ia o toi o la mai Ile langi ile ola e whavava E matango fia tele Se yo pese ai ile mauta o lo matai ma o li oli ai Be a o ti o te mana o ia o toi o la mai
city. Of jasper walls and bright gold avenues. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. You make your entrance to that city. Of jasper walls and bright gold avenues. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I
Test. Bana
tasi I tatou uma Le tama O lona lofa Ua tatou maua I loa I le lalolangi Tatou tasi Toa tuli Matatalo I le anganga Fesoasoani Na te whaia I tatou uma Ina ia tasi Tasi le loto Tasi le loto Tasi le fatu Tasi le fatu Le aingai Le ainga O le langi ua ia o maia Oh, te toa tuli Matatalo I le anganga Fesoasoani Na te whaia I tatou uma Ina ia tasi Tasi le loto Tasi le loto Tasi le fatu Tasi le fatu Le ainga Tasi le ainga O le langi ua ia o maia Oh, te toa tuli Matatalo I le anganga Fesoasoani Na te whaia I tatou uma Ina ia tasi Tasi le loto Tasi le fatu Tasi le fatu Le ainga Tasi le ainga O le langi ua ia o maia Oh, te toa tuli Matatalo I le anganga Fesoasoani Na te whaia I tatou uma Ina ia tasi Le loto Tasi le loto Tasi le fatu Tasi le ainga O le langi ua ia o maia Oh, te toa tuli Matatalo
te whaia I tātou uma Ina ia tasi Nā te whaia I tātou uma Ina ia tasi Nā te whaia I tātou uma Ina ia tasi I really hate to bother you, but Lord, I got a whole lot on my mind. I know that you're real busy, but I promise I won't take much of your time. Oh, but Lord, I need a little grace to help me make it through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes don't let the sun shine through.
bother you, but Lord, I got a whole lot on my mind. I know that you're real busy, but I promise I won't take much of your time. Oh, but Lord, I need a little grace to help me make it through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes don't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes don't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes don't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes don't let the sun shine through.
you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you'd never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you'd never, never leave me. You'll always be my guide. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Okay, tūlai le awa malmi ngā tawai. Pai o le mauka ngā mōri ma le mauka whangongoa. Pai o poi le langi o ngai kūkele mo ngai kūkaulangi. Paolo mo muri vai ngā whikawhai. Lele wao fia mōri fuki a whakasi. I le kako kai au mreasa. Pai o le langi o mai o ka oko iai whikalengi koko. Kaimi o solo. E kai le ngei kulau le aso ma le awhi fio mai ma le kalmai o ao. Ia o ke mangaku o le kaimi o le kako wha moe moe le ko saunginga o le ko wha ia so le vai. E mo muanga o ka pā le kuri ma o wha whero iaku. Lele wa fio mai le wa fionga le ko mangsili. O le ao le whainga malo kuri ma mngoa ma le masofu. So mai foi le fionga le lukenga kovanga. A mai se foi le wharkua o le fionga le fonga whakalai. Pa ia foi o ainga ma le ngei ku malo I ka whawhia le fio mai le fionga le whakui alalangi. Pa ia o Sao Paulo kupu whamal mulunga. Ma ka whawhia le langi leo le ko whai a suolwai. Ia o ke mangaku. Ia o ka kowo I kaimi o le kua malong fingalo. Na ere ka whinga koko,
So poa ko ko fa ya ku sau mo ves. Ya o ke wala wa ku mo fa lo kele lo sunga fa fenga. Ya fu mongo. O yo le kale sia. Ya o le kaimi o le ka ku sau nginga. Tau ia se kaimi o momoa. Ya o momo le aku leo se. Fungongo ainga ma ku sai o fa mo moe. Ma ka ku ma fkanga. Au ke wala wa ku mo fa lo kele lo sunga fa fenga. Ya o le kaimi o le ka ku sau nginga. Pa ftai. Okay, kula i maleava, mal whaalo lava. Pa ia whale kalesia, pa ia whale malo, pa ia whale akuhu. Pa ia whale awhio whakui ma lau wā koko, ma malu ngua kele. Kulou, kulou, kulou ngalava. Pai masui ale kalesia su mamlama, kasi lau whai pesa siri lei. Ngal ko whaanga makai mako, ya ko vai ko kangai mengai. O kumula foi pesa lolo mo kawala. Foi pesa sili. Ya o sili umalo ngai wa fio mai a wale. Kumalole ko faya. Nga mia la sale wa kako loku mako loku kwa kile al farsa. Sa ngia le ko falto to ya lolma to faya tawala. Awala fio mai al mo kele kulo la. Oke mga ko la ule ko fangoka le ngongo singa e fangoka le moanga e fa sau kwafa. Pe oke ko kai foi le u kava. Asuakia le ava ilunga le papa. Yo pa ia sau ko fafa Samoa. Mai le kai sama si pa ia su fangua le ala kauang. Kawilo i malo ma make e ka mai ka. Wa o pa ia Samoa. O pa ia wala lafi fa kamausi. Ai la o ngau. Kulou ngalafa. Ai be ia lo leo e fai masui o le pa ia. E leo apa au mai foi ma. Pia mai le ko fa ko o ya lolo si o kama. Ma se foi o kama ya ka wala o lo si mkangi ya mau ngala pusia ko fanga ma falai. Pai lava si o ngai ka ngaka masui o le kalesia. Si avaku ai se fa alo se. Kulanga fa ngi yasong fa pele se fa mkalanga. Fai mai o ka mai kai misio ngale nga siale. Ku nga mau Yesu. Ai sa. Sa ungia me mangongi malau la au. Awar ku nga mau ang fa pele se fa mkalanga. Le pa ia ko ai nga ku kele mai ku kau langi ma malo malo. Se kam fai mai le lau la au al mafkanga kinga. Ya. Kalama buah. Yes. Kam fai aku lau la au. Mafkanga kinga fai kalu sunga fonga le fionga. Ya kongo ko farto. Ya sual vai. Ai lava lau. Lava le fionga ki a kongo malo lava le. A malo si lau. Sunga fengenga ma le paio le kalesia. Maletangi mana tua ai malofa kali olofa kali uava ina nei oele tupu ile lang io la penina o la pele ole se lengi le top se lau au ai lau la au al maftanga tina
Te sau se a inga fa mol. La kuilo le mai le. Lala, kita mai. Ele mawhai o na whangalo ina na mato maftanga male. Fionga te akono ia sual vai o se wole ia tia. O lato e tawa naua o te whono i sunga to ina ia e veni mā moe. Sa nofo foi lama se tasi o alo tamai ta i tau o i palasa o leo mete. O lato e tawa naua o e lau sola e tia ia. Ele ngalo lea te akono ata wa fiot fo i le falsa ia su mamlam. To taula le faitola i luma man tua sol vai. Lana ofola na fai mato falsa i te mina amata i fai falsa. Fai fatasi al falsa man mauta ngalo. Pea na ta ua fo i inisi o to oma usa malo. O le nuka siria la i titia e mai. O le tua te lea fai fatasi ale. Ia i via le tua. O le fapela se fam talanga. Le pa ia le tau ainga i tu tele me tu talanga. Saunia foi le kalesia. Le ia o le malo. E maga ia i le kalesia mle sunga fono ali te akono ia sual vai. Sunga to. Se tam fai atu le. Le ia. Alo. Le asa auto sisila iti pe tele petiti. Titi ale nga mea pe o le tala i masanga tai maam til fainga. Le ua. Fofo watu le ia le. Maga ia i le kalesia. Fionga te akono ia sual vai. Malo, fafkai la vale. Lo fionga ki akono malo le kalesia. Ola me una. Ai. Nawa te atu le ia ole. Malo awale. Mava ia ile kalesia ma le fionga te akono ia sual vai. Talo fa sual vai. Ole seleni le luafe. E au ai ma mori atu ai le ia le ole malo. Ule mai se sifa mori. Ia o aso nei. Ule te fifa longo ni si lau. Lo fat fo ua. Bela fala ma ua bela fo lau fali. O ani me ua mama au e pa ia le kalesia le fio to ia lolom ta wala e mesa ma ave se le kalesia on tu lang fa lupe sule sunga le. Pa fe ngai ia takta pa tai fo mo. Paula va me o foi mai le tua. Ia ai nga ngalua i tu tele tu talangi e mes foi le fa tu yang elisa. Tato lo to tele. Pa mai e talenga le apostolo Paulo ilana tu sio Filipi. Olo wati, olo manuia lea, olo wola wa ya ke wiso. Leo o mana sa noa ma fetalaile. Apostolo Paulo leila se me tato te polema to vale. Wa o man ta pena lo tato tai le langi le no fuanga mau tatou te mapo malo lo ia. O e o sau whanga, ta sua whaatasi mai e le ola e whaanga. Sau stai mei, sau no atu leo sunga i whawhenga, e anga tonu ai lo toa fio mai matala mai au. Nei taimi, stai fo e tu amal fuanga tala fideli, alo fale atua, whalao lau pe au le ea, pe au le vasa, ai mai se olo. Ma tui mal mangao i lunga o wala televave. Ia, tau nu mal manuia le wha moe moe le fionga, te akono. Sunga ya sol vai, ya sol fo mai menu. Kai pua bayangele. Sa wanga lo fio ki akongo. Fo isu aku le sunga fe feu. Me ma ua penga le kapungi va au sol vai a fela mun mau. Ya pangalia, ya fa kai lo fa wa fa mo mo ngias. Lo sunga fe feu. Ya kala ma sangi ka ko. Nga le wa pa mo ko mo fo kulango ka ko fa mo mo. Ya aluia le ka ko kamamo ka ko se. Ia ul fale le lofa malanga le kua skala vese fa pea mai ale fa mo mo ka kama ia un sa ili los ke me va ku sang kongo lainga ia me se fo il pa ia mal ma pu ele wa au ia la usunga ve au mal pa ia le kalesia mal ava kere kawai fa ftai Ua longo i pulotu le mapu o ta i. O le melea o te whapea antuai le nei whapotonga o maia sei o tātou tā puai i le atua.
afe ane le tangi i le fiafi. A o le alanga fia i le tae ao. A wā ua e di ua lo tangi tui i le sima. Wa e tala e seina lo i e tala. Ai fusia u i le fia. Sei o tātou te tāna. Le atua siri e se ua tala mahi le langi lo mamalu siri e se. Ua whaalia foi le vani monimo ngā ruenga o lava a au. E moni lava. Ua pa ia le menei. Aisha. A wā ua fio ai lau fio. Mātou wala au lo wanganga. Se ito i ai o mātou wanganga tāpua. Ma whai ai o na mātou tui nātu le nei tāulanga o le sauninga maliu o lau o auna ti a kono. A wā ua e wala au, ua e whaamanawa na ngā nuenga. Whai a lava lo whina ngano. Ai le o mātou loto. Lo suafa Yesu wa mātou wala au atu ai. Amen. Langi ia lau pese pe a whaafitai ia fia ai loto o e ua mai. Whaai loa le tala ua e fia ai lo tātou whaola ua fio mai. Lua se lau tōpus fulu le pese o le a tātou pese ai. Not at all,
o le whaitawina o le tuspa ia. Tusi mai le whengai ngofou. Le tusi ale apostolo Iakopo i lona mata upu e wha. A le whai upu e se furu ma le tolu e wha ngata mai e se furu ma le lima. O le a o whaitawina. Wha whonga maia i le whionga pa ia le atua. Wha auta mai o tō e whaiane o le aso po o atae ao tātou te o atu ai i lea ai po le tasi ai ma no nofo ai le tausanga e tasi ma whaatau ma mau ai o loa. Ai le iloa o tō se me tupu atae ao. A wape se alo o tō wola. O le puao lava lea wali ali mai se i tu waso i titi. O na mou ai lea. Ai te tau o nou tō whampea. A whina ngalo i ai le li i. Tātou te olai. Ma tātou whaia lea mea. Ma lea mea. Wha manuia tele mai lea tua. E ala le whaitau ma le whanongolongo i lona whina ngalo. Tū mau pē i anta ia lona vi inga. Nei e o i le whaamamau. Whaamamau lava. Amen. Lua se lau tōt sultasi i le pese. O le a tātou toi pese ai. Dios, Dios.
O le taimi le nei o le sauninga, ua tātou i ai i tūlanga o tātou mōli mau. Mōli mau mō mua, sui o le malo, su mai o le fionga i le kovana sili, whape fo i le lutena kovana, ma le pa ia o le malo i o na tūlanga whalupe. So ai lea, ma le mōli mau mai sui o le ainga, po o le sui o ainga. So ai ma le mōli mau o le whanau, o na so ai lea, ma le mōli mau a le tina i a nelisa sua le vai. I le la mafutanga pele, ma le tama ua vana awina e lea tua. Ia, so lea ma la mōli mau muli muli, whaai uai mōli mau o le nei sauninga, ma lo whaalo anu la whaatai. Whai mai o le tae ao e tangi masuisu. Au lea so e o le whaapapau. E tangi whaua le loto ma le anganga. Tūlai atua i le awa ma le whaaloalo. Tau tala foe ma le whaitete. Wale nei tae au i le au fia. Ia meise le tātou tau e tae au. Ma le tō whai asu al whai. Au le a whionga ti a kono. Tulonga la le au fia. Le suato le sunga al whawhengainga i afro i mono. Ma malu malpa ia o le kalesia. Tulonga le atunu. Whalenga fulu. Le manua tele. E meise le a fio whatui ma toto. A le a fioanga i silio na fio maila na fionga i alaulangi. Ta paau a tūla toa, pui pui malo le tō whāle tō tō, i a lolo. Pa ia foi o ainga, i o nei tū tele mai tū taulangi. I le nei aso ma le wheilo inga ma le mawhitanga. Le ala al tae tina, i ane risa ma le nofo alo. Ia meise uo ma masaninga ma le whainga malo na fio mai. I le a fionga al kovana lutena. Ia wale nei aso le toe sauninga. O le tamai aso al vai. Le talangata se whamatalanga al whainga malo. Ia ngau se ta mau a loa le tautua. Au se ta maa fōi. Le loto nuu. Ai mei se whaapito au ngawha i le tu malo. Manua tele. Le mawhitanga e le fō. Masani mai le malo. Masani mai le fono. Mao mai e lava il nofo ina i lana fionga al kovana i a lolo. Ia mao lea lava e whaauau. Nofo ina na fio mai le fionga al kovana lutena. Tofi ai ma filfilia e taitai. I fuafuanga umo le ofisa ma le whainga malo.
Ia wale tu malo in manu tele. Tamai alofa. Tamai nau ia lelei me fai. Tamai fi nau. Ale tamai tumu il fa alo alo. Fa mo tung ta le whengainga. Ina ua o le fu o manua. Mai lo ai wa misia te mai asu al vai. Ai pe o ia lava e la fu e la mua i fo fuanga. Ale whainga malo. Tele mea to tino o whai ele nei te maa. Sa finau le soifua. Sa onga le mua si o tātou utunu. Tau tua o le whainga malo. I le vaenga au o le nevi. O i lātou sa amateina le sosi. O veterans o Amerika Samoa. Peo no tō i si le fia na iei le lātou ofisa. I oi le tūlanga o lo iei au tawhane o le OMV. Alu lea sa lotolotoi. I fuafuanga le whainga malo. I le nofo inga i lana fionga i atongi ola. Sa taimua i fo i le tō whai aso al vai. I le whamautuina o le Veterans Memorial. O loo i ai nei. I tā funa i Lions Park. Tele ngā luenga le leu o whai e le tamā. Au nā ngā luenga e fuafua. Alo ma whanau o le atunu. A wale a ngā iluma. E le i eise nganga au se ma fau o le amautusia. Le masaninga au ngā luenga whai. I le nei tamā. Le whatamā fo i a suolvai o mālima tamtau i ai. Ma le awhionga al kovana lutena i fuafuanga uma. I le whamau poponga. E peitai. Ia leo o wala awina. Ia o whamana waina fo i ana ngā luenga. Na wana le nei aso e le whaingofie. Ia inga e meise le whalitua. Ma le nofo alo, ka le sia. Whawhiangainga. Misia telefo i le whainga malo i lana au auna tautua. I le atunu. Mia o le aso e tau whai tau lia. I fuafuanga o le soifuanga. Wa o nei o le lau ngā tongi. O ana ngā luenga i e hola ma fua. Ia wa lava le anga ilumo si o tātou atanu. O le amisia le tamā. O le amisia le au auna. O le amisia le fionga ti a kono. I fuafuanga tā pena o le whainga malo. Ia tātou loto tele. Ia meise le nofo e alo. Tautua nā maotou. Whauau ngā luenga le lei. Nā amata. Whawhau. Whai uisi. E au lo iei lava isi. A wā lava le anga ilumo si o tātou atunu. E tasi le me ilonga te mai a solvai. E le fefe. O se te mai le fefe. Ai ala na toa solvai e mala malama. E ala na toa solvai me fai al whainga malo mo le tunu. E me se fo il manu tele. O lona mala malama, malona i loa. O whaalinga nao se ta maa po se isi. O lewa na tautua, lewa na au auna, e le ngata i leo tunu o alwhainga malo.
longona fo'i e whapena le kalesia. Ia luia sualvai, e whai sualvai ma whawa onga i tō tele o tātou, ia meise whanau whai ae. Ia i le nei aso ma le maftanga, ia whai mai lava le tala o tūlanga o aso whapenei. Ia e tau le iloa e le anga vale mai le tamatau. E fua fo i luma po o tua au au tafa. Tau mau o tu fo i le whatua tua. Ia e meise le fisilingi o tūlanga i aso whapenei. Ia au tātou o le manu lautia si o tātou atunu. Sa moa wha mua le atua. O le suatu le sunga le whawhiangainga. Tātou te tō manga iai, tātou te whatuatua iai, tātou talo, ia tātou mau o pē le soifua manuia, ma whaamālama lama mai pēa i o tātou loto. Ia le nei tūlanga, o le o atu uo o iai sua le vai, ia o se fisili fo i mo i tātou uma. Manuia malanga le uso tamā le afionga e ti a kono. Ia e meise fo e tu la fale le afioanga. Ia maua sa uno fuanga i le tātou tamā i langi. So i fua mai manuia. Ia te tonu o le a au le whaia se mori mau e peo na iai le ainga. Ia whamaria whenua le ainga nganua o sua le vai lea e tau tuatu. Le tua lon tamā, ma le tua lon tina. Langa e tala lautili. Ai walawa ia o le a whaia o le uso sua le vai lea. Ia e peo na iai. O laule o no foinga laule le sua le vai. O lona tina o tu fue ala i fale una. O le tamaya fasino ya no foinga sua le vai. O lona tama o laule le sea e toa balu le la whanau. Lulua i matua o le tō whāna ia so le vai. So ai ma le tō whine ia la le lei. Whunga olo so le vai. Lea ua sui ia unga i te whā. Luloni tolu o le tō whā ia awenga. Whai langi le whōlaunga. O le lona whā, ia o le usole ia manu e peo na au mau i o i North Carolina. Ia turai ma le whanau. O le lona lima, ia o au nei o tau talatu e whai masui o lea. Se mātou nei a inga te māma tinao sua le vai. Ia e peo na iai, ia sua le vai pe lava no te no atu. Walu le tu le tu malangano ya walu e sa ili mata wave le fiong pa ia le tua fa no manu e pe ona yai na so ile male tu fine no na ala mai le tu fine na ya peka so le vai lo fitu o tu fine ya tu i so le vai ya male lo na valu o tu fine la titi le ya sinata wata so le vai. Ia le ua suia lona whai, ia le ngatala il tofine ia tui a tau whasau, ia il tofine le ia sinata wata, ia sea e pe ona iai, ia
o le taluai ona o le mātou tama. Ia o ia ana sano fo ia le suafa sua le vai. Taluai e iai lona tei na fai e la ua e matua ai ia i mātou uma nei to valu o biological Jonas o fue e masua le vai. E na ia la ua adapted aini. Se tasi o mātou uso. E le o fai ilangi lana fōlaunga. Ia o le tau whai a Peter sua le vai. O lo ara te mai fōi le tina. Ia Elisabeta sua le vai. Ia ma le whanau. Le ngata fōi lea o uso le mātou tama. Ia i lava na o atu langona. Na o le tina ia seu o lo whai o na maua mai sea. Ia le ngata fōi lea o le tina ia Nei la leo lava mai o lo iai o ia i siaro. Ia e pauio na i toe tina po te mai te tonu o si o mātou nei ainga. I isi o le tuo si mātou tina. Ia ua whailangi uma ia o na uso ia moona tuangani. Ia e toe o le whanau ia na tutupu mai a i lātou. Ia e pe ona iai o le mātou tina e sau mai o umana o tau whangulongo. Ia e sau mai ta uulon tina. Ia e sau mai whalasao si on tamā. O si o mātou tamā. Ia o le sili, o le senga, o le tau, o le angai. Ia e mai se foi. Ia e pe ona iai ofu. Ia o e pe la na o atu nisi o langona. Ia masalo e atoa le vaenga ia le manua. Ia e pe ona iai. Ia le ngata fo i lea o lo ngai tu ia fono. Le fo ia la ta i le ainga mai ia fono. Ia le sao papa, o le sao fetalai. Ia la pola, ia malpa i o nai tu ia fono. Ia pe lava na ia tele ia o le tangata. Ia e pe ona taua. Ia e le fo ia iai nisi o ainga. Ia e pe fo o tala. Ia e o le ale au tele iai se mana tumase leo. Ia e na o le anganga na e soa soanya atu ina ia malama. Ia e pe na iai o le tō whafo ila ia sua le vai. Ia mua sa whai poipo ia. Ia e le tausi ane risa ai malfoa mai awa. Ia e pe o na iai so lawa. Ua alo e tō wha. Ia e pe fo i ona mau. Tasi ro la ua alo ua whailangi. Ia o lo soifua lava le atua le tina. Ia le ua whailangi tama. Ia ua toa lua i nei mātou o lo ua whailangi le fo launga tō tolu le tamaia pita. Ia o e toa lima ia e toi. Ia alofa mai le atua anga le lei. Ma ia whaamanuia le atua. Ia e pe ona iai i me uma. Se e whai asi nau ta mai tala le si o mātou nuu leo sili langa o lea e ta ua sili. E ta ofia se e se e tofu a mātou ma le api e tusi ai lalo le history sili. A e pe ano tano atu. Le ai o a ua ana o le alua il malo te le alu SM sili. Na tonu foi ana whapea e le ia a e pe lava no whatu lai so i fua le atua. Ia e langa o manatu ai o tangata e le o manatu na o finangalo po finangalo foi na o le atua. O sili, o lea o ona tangata, tono le manua, e iai o sili o lona nuu, o le pole nuu foi le o sili, i tau o le nuu o toa, te leo ni isi whaupunga o le nuu toa, o le nuu o toa, mafuanga na e mawai le nuu le o sili, e iai lunga, e iai o lona o nuu o toa, o sili foi, e iai lona fale toa, ne te i ele se faltoa i tau o le faltoa ai o faltoa manua o i sili. Ai a fai o atu ia vi ia le atua o atu ina. Ai o sili ai o le faltoa o le nuu o toa. E ta apena penta ua foi o le toto. Ne ai e ta apena ina le fionga le tui manua. Ia pe a fai ana. Lea la ua fo lesi pena o fai atu lesi la le atoa. Na tupu mai le fale o toa. Lango le nuu o toa.
Le la wo to man le wo to wo mai tana foi. Ya tele yo le autoa a fai o oil sili ya na ya lo toa. Ya lo pito toa. Ave lo toa. A tonu a fai tele fia toa il fai nga malo ta to mal ta tonu. Ya toa lo o ile toa. Ya peyo ya vai le wo toa ile toa. Tele ni so silo la toa ile toa. Ya o taulanga na so matonu. Ya e pe fo yo na ya u fai langi fo la ngani. Ya a le winga na peno so nyat. Ya e na ya. Ei ona nu e tele toa tupu mai toa fale o toa ia male nu o toa ia manuia le tatou mafatanga ia manuia foi falolongo o was te mele upo le atua soa foi Iesu amene sao ia famanuia la malanga My name is Nicole Swolevai, and I am the second eldest granddaughter to Mr. Swolevai. My papa, Swolevai Nofwai Inga Laulele Swolevai, was born on November 12, 1952. He was the eldest of 8 children born to high-talking chief Swolevai Laulele Sea of Sili Manua, and to Fue Leo Swolevai Alefalelua Ula Sea of Falea Sao and Tau Manua. Swolevai received his earliest education in Olosenga Elementary and graduated from Samoana High School. Shortly after graduating, Swolevai was offered his first job as a bank collector for the Bank of Hawaii, but resigned after a few months to further his education on an American Samoa government scholarship. He attended the University of California, Berkeley, and after a semester due to financial restraints, Swolevai enlisted into the United States Navy in 1973. He dedicated over 20 years of service to his country. Swolevai retired earning various awards and decorations of the exemplary service and outstanding contributions to the Navy missions. After retiring, Swolevai ventured into a field that he was so passionate about, working with the youth. He served as a behavior specialist for the Office of Juvenile Justice for the state of North Carolina for 6 years before returning home. Moving home, Swolevai began his career in American Samoa working for the Fono, Legislative Finance Office as a budget and financial analyst, where he served for over 15 years, later changing his career to better serve his people of Manua. Swolevai went on to work in the governor's office under Manua operations until time of his passing. He was a very active member in his community, serving as a member of the zoning board, active member of the VA Association. He was a big supporter of the Matasawa Fautasi, active in political campaigning. He even tried throwing his hat into the political arena. And he was one of the proud founders of the Yesu Le Malamalama Church establishment. In 2016, Swolevai was given the news that he had cancer. It didn't stop him from finding ways to serve and help anyone in need. Whether he was in Hawaii offering rides to those flying in for VA appointments, or sitting in McDonald's starting conversations on repeat with laughs, or simply just sharing a meal. His heart was simply too big for cancer to beat him. Swolevai served and worked in many capacities as an advocate for his beloved people of Manua, and most especially his beautiful village of Sili. He served his village and family with utmost pride, most notably remembered as a man who valued family relations. He believed in strengthening the immediate and extended families' ties by actively participating and supporting family fa'alavilabis. Swolevai survived by the love of his life, his beautiful wife, Nerissa Aimalefoa Mayava Swolevai, their 4 children, 11 grandchildren, and 1 great-grandchild. Someone once asked me, what's one word that best describes my papa? And I replied, service. Swolevai was a God-fearing man who wholeheartedly believed that service to others is truly one of the most greatest forms of love a person could give, because Jesus is love. I love you, Papa. That glorious mornings until we meet again, fly high.
Talofa, everyone. First and foremost, I'd like to thank God for bringing us all here today to honor my father. And I'd like to thank all his, the governor, lieutenant governor, ASG and staff, all our family that came from here and abroad, as well as our family and friends that are here to share my dad's day. On behalf of my mom, my siblings, we say thank you, and we love you all. I am the middle child of Sulivai and Nerissa. My name is Nofoinga Jack Sulivai. For the past 20 years, I had the privilege to shadow and follow and be with my dad every step of the way. I moved to American Samoa in 2004, come take care of my mom and dad. Didn't know much about our custom, didn't know how to speak the language, didn't know much about the culture. My dad threw me in the fire and said, welcome to your country, now learn how to do what I do. Doesn't give you directions, he just throws you in there and tells you to figure it out. I sat back, I took notes, I followed your lead. Now I'm ready to do what you do. Don't worry, Dad, I got us. My father, listening to all these moldy mouths and hearing what everyone says is a true testament to who he was. But the person he was to me was Dad. Always there, always supporting me, my kids, my whole life. My dad was in the service, gone 6 months out the year. But when he was home for those other 6 months, he made it count. He never missed any of my sports games, my school events. He was always there. When he retired and we moved to North Carolina, when we were working in North Carolina, he came to all my games, always there, no matter where, near or far. When I was in college, he came to all my games, near and far. Fast forward 10 years later, I'm coaching here in American Samoa, and he's always at my games. I'm not even playing, I'm just coaching, and he's there, supporting me, always. My kids, any event they do, he's always there. We're blessed to have him around, him and my mom, to take care of them, as well as my kids. With the fond memories that he leaves behind. Dad, we love you, we miss you. Don't worry, I got Mom. We all got her. Thank you all for coming out, and have a blessed day. Hello, everyone. My name is Tamua Denise Sulivai. I'm the second oldest of Sulivai and the oldest daughter. Unfortunately, my youngest sister, our youngest sibling, was unable to make the farewell to our father. My sister, Tufue'e Nerissa Sulivai, is a resident of Kinston, North Carolina. She was born in San Diego, California, and she has one son, my nephew, Caden Jamar Whitfield, Sulivai Whitfield, who is 8 years old. Today, we gather to honor and celebrate the life of my father, who was a truly remarkable man. There are no words to express the depth of my love for my father, and his passing has left an indelible mark on my heart. As we come together in this solemn moment, I cannot help but reflect on the many ways in which my father touched the lives of those around him. My dad was a loving, compassionate, and generous man who always put others before himself. He had ways of making everyone feel special, and his smile and sarcastic sense of humor was infectious. I'll always cherish the precious memories we shared together, and I'm grateful for the time my children and I had with him. My father was a pillar of strength and wisdom, and he taught me so much about life, love, but most importantly, family. His guidance and support have shaped me into the person I am today, and I will always carry his memory with me. Although we gather here in mourning, I've had the privilege to meet my family for the first time. This is my second time in American Samoa. My first visit here was in 1987. We came to celebrate my Auntie Becca's wedding. When I was here as a little girl, I remember flatlands and jungle, seeing American Samoa of what it is today. It's truly remarkable.
listening to my father telling me about new infrastructures being built, new car dealerships, McDonald's, new restaurants. It's been amazing. He was so into building American Samoa. When he came back, I was a young adult. I was married and starting a family on the East Coast. Selfishly, I couldn't understand why my dad wanted to come back home. But he said there's more work that needed to be here, and American Samoa needed him. I've had the privilege to meet family for the first time last week, and I'm so grateful to all of you who shared your interactions and the impact that my father had on each and every one of you. Today is just a reminder of how much he's loved and the work that he's put in. Thank you all for believing in our dad and loving him the way we've all loved him our whole lives. I take comfort in knowing that my father is at peace. He will forever live in our hearts, and his spirit will continue to inspire and guide us as we move forward. As we bid him farewell, let us remember the joy and laughter he brought to our lives, and let his legacy be a source of comfort and strength in the days ahead. Dad, you will always be my hero, my first love, and the greatest role model to my children. Thank you. All right. Again, like my brother said, I want to first and foremost give thanks to our Almighty Jesus Christ for allowing us all to gather today to celebrate my father's life. I'd like to thank all the high government officials and all the chiefs and the family and everything for being here as well to share life about my father and celebrate his life with us. Okay. I am the oldest of Suolawai's 5 children. My name is Laulale Pete Suolawai. Currently, I live in Hawaii. A lot of you remember me. If you don't, I moved back here in American Samoa back in 2006. Spent 3 years over here. A lot of great memories here in American Samoa while I lived over here. I knew my father was a proud Manukan. He got me to row on the Faukasi, threw me in there. So I can proudly say I was part of that first crew that rode on Matasawa. I could proudly say that. I mean, I may not look like it today, but I can proudly say I was part of that. I was able to dance and represent Manu Atela in the Flag Day during that time as well. A lot of great memories that I will never forget. That's enough about me, man. Let's talk about the old man over here. I am humbled and thankful for everyone that showed up today. People who stayed, people who came, celebrated this morning with us, and went. The gratitude that I have for everybody here is just very overwhelming to me, man. There's so much love. He always talked about it in Hawaii, but for me to finally see it again, because I've been gone for 15 years, and man, this guy, man, too many emotions going through me right now, guys. Just bear with me, please. I do apologize. But just thank you all. Hearing all the testimonies, hearing all the stories, you know, it's just, man, it definitely represented my father well. I mean, I was him to a T. A lot of you folks here during that time knew him as a high official in the government, chief, doing all the Falavelavas.
But when he came to visit me and my team in Hawaii, me, my wife, and my kids, he was just pops, man. He would come to Hawaii, do his kalavai, but he'll sleep for 2 days. After that, he'll come look at me. You gotta lose your stomach. Like, seriously. I was like, I got you. But then we just talk about other things, man. I try to get his mind off of, back home and everything, Come there, relax. We go sneak away from mom, go get him a Whopper. No cheese, sometimes cheese, depending on how his stomach goes. Oh, man. Too many things I got with this guy. Like my brother mentioned, he's always at the kids' football games. Did the same for me. Home with me many a times, thinking I'm an all-star growing up. Gave me the right and the left, kind of shot me down real quick, regardless of all the things I've done and accomplished. I was fortunate enough for him, to go with me to my son's games. You gotta watch a lot of his games when he was in Hawaii. Just kept on telling him, same thing like my son was trying to say earlier. Oh, the guy, keep on working, boy. You gotta keep on going, man. Now with your papa gone and our dad, we just gotta stay strong, you guys. No said, Mom, we got you forever, all right? You don't worry about that. You already know that. Thankful for my brother, his family for being here with Dad during the times I'm not here, or my sister. Just hoping to do everything for the family. Definitely want to appreciate all the family the past week. Since I've been here, everybody that's been with us, getting ready to set this thing up, get ready to set Dad's Day up. Man, I love you guys, all my heart. Everyone that came through to the house over there at Vessie's, man, everybody that came through, man, I love you guys, all my heart. Sit back, I watch everything, I take a look, I soak everything in. Man, it's different from the last time I've been here. Like, for real, it's very different. Man, and I love it. Dad, it was everything that you told me, man. Everything that you mentioned to me. Kept on telling me, Lau, you got to come back. Lau, you got to come back. But he kind of made it hard because he kept on coming there. So I was like, some got to give or take. I didn't think I was ever going to come back over here. But under these circumstances, it's different. Dad, you brought me back. I was able to bring Deuce. Oh, man. It's too many things, you guys. I got too many things to talk about with this guy. Dad, grateful and I love you so much. I'm going to miss you. As your grandkids said, man, you're a stubborn man. I told you Saturday night you got to go to the hospital. Man, I love you so much. The last words he told me was, I love you, son. Love you. Just be strong. My brother showed me that video of Dad. Man. Dad, we got it. I'm really trying to keep strong and holding back these tears, man. I've been crying all day from the family. Trying my best, man. Again, thank you guys. I'm not going to keep up any of your time. Dad, fly easy. Rest in peace. Say hello to the family up there, and I'd like to thank everybody so much. Hello. Hi, everybody. I'm not a talker, but I have to do this for the old man. I want to thank you, the governor, lieutenant governor, and the first lady, and my cousin Beauty, and the Whaiwhe Owls and everybody, To'ina, Mataitai Kako, Lokungeaso, and all my uncles and aunties, all my cousins, all my nieces for the whole 2-3 weeks. Thank you, Bessie and Kuisawa, from the bottom of my heart for everything you two have been doing. I would like to take it when we first met. I met Silva in 1976. We got married.
74 in November, right? In November. Wangalo, you know, I forget. 74. And then 75, he left to go to Hawaii in March, and then he came back. And then he came back in 76 in January. He said he was leaving for Hawaii for 4 years. I said, okay, fine. Go for San Diego, right? But he said, no, I think we're gonna do this and then take it step by step. I was the oldest for my mom and dad. I took care of my mom and dad. I was going to school at San Diego State, but I stopped going because my mom had a heart attack. She had a mild heart attack, and I had to stay take care of my mom. My dad was retired Navy, then he worked for Civil Service. So as we were talking, just me and Sullivan, just talking about getting married, I told him I can't leave my mom. I can't leave my mom and dad. They go we sing a mama. And I said, well, you have to talk to my mom and dad. And I put my skamalo to it. Okay. I guess that night he talked with my mom and dad, and my dad said, okay. So we talked with mom and dad March, April, we got married, and we left to go to Hawaii for 4 years. After we left Hawaii, we had a couple kids there. In Okinawa, Japan. We went to Okinawa, Japan. When we got to Okinawa, we didn't know we were pregnant with Kinese, with Rocky, our baby. Had Rocky premature. Rocky was about a pound and a half when Rocky was born. But Rocky. That time, Sullivan came to Samoa when I just gave birth. His grandma Losa passed away. It was hard. Me and the kids in Okinawa, and he was coming to Samoa for his grandma. But lucky thing, his cousin was there, Kuli'au, you know. So when Sullivan came back, right away he said he was gonna medevac Rocky out. So him and Rocky left me and the kids, and then we came later on that year in November. So we stayed here until 87. Then we went to Gulfport, Mississippi. Why they took us out to the East Coast? You guys know how the military is. If you do something what you ain't supposed to do with the NIS, whatever he was doing, they sent us far away. So that's where we ended up. We retired in New York, in Scotia, New York. So we came to North Carolina, made it home, sweet home. I called my mom and dad in San Diego. How's it to bring the kids back home to raise them? You know, because to me that's home. But for my no, you guys need to keep going. Make it and this and that. I said, okay. And then we end up there in North Carolina. And then we came to San Diego. We finally came back home because my mom passed away. And then plus Grandpa Sullivan passed away the same year, 1999. First my mom passed, and then Sullivan's dad passed. And then I guess we made our way here to American Samoa. I wasn't used to it at first. He said, okay, I'll give you 6 months. I said, okay. 6 months came, I love Samoa. I love it. So we ended up staying here in American Samoa. Slowly but surely, Nofo came, Lau came. Or Nofo was here first. Where are you? And we made this home, so this is home forever. Now the good Lord took him away, so we're still gonna be still here. But we love Samoa. But the man, he's a good man. He's crazy sometimes, stubborn, but I deal with it. Lisa knows. They're very stubborn, man. Mostly a military guy. Is his way or no way with the military sometime, right? Right, Governor? But we were married for 48 years. 48 years.
He was a loving man. He took care of our kids. He spoiled me. That's why I'm crying out. The way he took care of me. I was so sick in 22, 23, thought I was going to go first. But the good Lord made me strong. Kasi laban ng amai. The good Lord take him. But he's a strong man, lovable man, like everybody's been saying every day. He's a good man. God got him an angel. Ali Governor, my LT, Michelle go come. But Sullivan is that kind of person. He'll give anything off of his back for anybody. If he have it, you got it. If he ain't got it, well, you ain't get it till payday. But other than that, that's my husband. I want to thank him for taking care of me and my kids, for loving me who I am. Even though I talk back, and Lisa and them always yell at me, quit talking back. But I love him. And I miss him. I miss him. But God is so good to us and our family. I want to thank everybody from the bottom of my heart for everything you guys done. Not only today, it's every day, ever since the old man left. Thank you for everything. I love you all. God bless. Take care. I hope we get to see each other again. Thank you so much, Governor, Lieutenant Governor Ella, my sister Beauty, Baby Owls and stuff. Thank you. Thank you, Ty. Thank you. Whapea fo I le malu o le atua. Tai mi tonu ia na tūlai mai aisua le mai. E whai maa au tusi o le kālesia po o le whailau tusi. Tu malo whauriu ia me le tausanga e lua afe, lua sifuru ma le tonu. Ona tōwhia leo maua e ta mao le kālesia ma te tausia le ngā ruenga e o mai I le aso wa antoa I ai le tausanga. O sua le vai o le ti a kono sa wha moe I ai le kālesia. E le ngata I lana ngā ruenga whailau tusi a oisi fo I tau whinga sa punou mga due ai. O se au na tau sa fia I lana mio e ale a mio sua le vai. Te le ilo I ane lisa le tina ma le mafutanga. O se au na mio le lei. De whātino ina o na tiute, maana matawhai oi, tonu o le ngā rue ngā lea tua. Ai leo se tangata whina vale. Ai a mio anga manu. O se au na, sāntua I ai le ngā ruenga. Ale kālesia I ana ngā ruenga tinai. O ina sa vai ai le loto tele, sa vai ai se tangata loto toa, e whamalosi. Te ngā na mamafa le ngā ruenga, ai le mawhai o na soromutu. O se te akono I fia I le ngā ruenga le atua, e tausi whenga inga. To e lima malosi. E mana tua pe o ia I lona soifua ta ua o ngā ina I le ngā ruenga le atua. Sa wha malosi ai le ngā ruenga le li ma le lea unoa. Ina ua ia I loa
e leo se mea whalea o ngā lona tauti ngā i leli. A lea ua o tō whaafonga ma tātou whaalongolongo. Le tautua ma ta vela, a le ta mālea i le mālo, ma le whainga mālo, tutui la manua. I le saunoanga i leli ko wana. E moni lava, a we ua mādi liu toa. Ua mau wai a penga o le tau. A mu ia lea au auna. Ua vala au mai lona matai. O lo whapea o na whai. Whalongo fo i le siu leo. Pesenga mai le langi. Ua whapea mai le au auna le ia ma le wha maoni. Olu whale maia. I le fia o lo wali. Sei o tātou ki tāno. Wapa ia le menei le li ie. A watumu le langi male lalo langi. E lo mamalu sili esi. Le atua oe mai le amatanga e o le ngata anga. O le atua e tumu le alofa. Ma le alofa muti vale. Le atua e manui ai ainga. Le atua e manui ai le whainga malo. Le atua e manui ai le atunu. O le atua lava. O le na whaia me umalava. E se lava le mātou langona, ta mae, i le neito e sauninga o lau o auna. Wa whawhangu mai ai i a mātou. Lou lava whina ngana. Wa whamanatu mai e fo i a mātou. Le soi fua ta ua ngā ina o lau o auna. Sa tū i le foe. Ti ngā whaingata mo pua ngā. Ai le whaamai vai pe soro muli. O le toa manu. Sa pere i a te ia lona nuu. Ma lona ainga. Ona ainga i tū te tele mai tū taulangi. Ai mai se lana i tū malo le manua tele. Ai te ngane le whane sa furu. Pa ia o le malo ma le tu nuu. Ai le whaangaloina. Le ngā due ngā le atua. Whaafetai tele la. Tau ia o se me i longa ai le li ie. Le nganga fia. Ma le me o le nei whaapolpotonga. O ainga. O wō ma au mea ma mai. O le malo ma le tunu. Ai mai se o lau e kāne sia. Tu maula ia i lau fio le li ie. Aua lava le ia mātou. Ai sili la mātou whaafitai. Le taulanga e tasi ai afe. Le ia o le malo, a lea ua te tala mai. Na maliu ai lo walo i lunga o le Santaulo. O na whaalava fo'i. Ua mātou malo lo ai. E le ingata ai. E ui lava ina tanu mia. Ai whai mai. Le tae au sengi. O le tae au, o le toe tū ma le ola. Na luluina ai le lalolangi. Ma va ai le matautia o au ngā duenga mamana. A le fuatau walunga lea le atua. Wa whaatala le lei nā i Samoa.
ma lona atunu. A o ani mātou se ni e leu ni whale tonu so mātou vai a mangalo. Fo ini vai ngau lau au na ta mā. Poto a le tautai a le atoa i o lona ma. Wha mangalo mai i mātou uma. I le manu maloa i ai o keriso i le oti ma le tuunga mau. E wha ola ina ai o mātou wanganga taito tasi. Talo le tua i le nei tāpua inga ma le sauninga muli o la auna. Ina ia matafi ai le au pongi sa lele wha maru mai. Ina ua mātou whalongo i lau siu whafonga mai le langi. Feta lai oe. Ai mātou whalongolong. Amu ia lea au auna. Ua sau lona matai. O loo whaapea lava o na whai. De au auna le ia ma le wha maoni. O lu whale atuia. I lou maota e whaavavau. Te talo mo le tina i ane lisa ma le whanau. Tu tele mai tu taulangi. Le pa ia o le fioanga. Le tu malo. Le whai ngā malo. Tuila manua. Male atu nuu. Ai maise e kāresia kerisiano i tutonu o Samoa ma le lalolangi atoa. Ia le manuia o lau fio i totonu o ona pā ma ona fale. Ai a tūpulanga lalo vao o Samoa mo ata ai au ma le lumanai. Te talo ia ta maa whatasi ma te talo milo whai ai pēr lo finangalo au ane whai au mātou loto. Lo suafa Yesu o mātou wole ma wala au atu ai. Amen. Te lau fits futasi i le pese, o le a tātou pese ai. Lele ie,
Ia malia I la ua fia upu o mātou mutu. Ma mawhauwhaunga o mātou loto. Oe o lo mātou papa. Ma le na te tōngi o loina I mātou. Amen. O le launga I le suafa o le tamā. Le alo. Ma le anganga pa ia. Amen. Le amau le matua o le launga I le tusi na whaitawina. Mai le tusi ale apostolo Iakopo. I lona mata upu e whā. A o lona whai upu e se fulu ma le whā. A wā pe sea lo o tō wola. O le puao la malea. Wali ali mai I sei tu aso I titi. O na mou wai lea. O le autua manatu. O le ola e au noa ma le atua. E mau le aunga. A o le ola o iai le atua. E tau nuu I le manuia. Ua masani le tangata I ana fuafuanga, ma lavasinga I mea ua wha moe moe iai. Ma le manatu o le a mawhai o na whaia, ma wha tau nuuina me uma, sa ia ma fau iai. Peita iane, ua le o whatasi le futia ma le umele. Wa le fetau I fola e pei o lea moanga ngana. Sa manatu wa le lei me uma, sa fuafuaina. Ai le ai. Wa mamai oa, mamai taloa. O I nā tātou te loa ai, le tūto tasi o le tangata I ana fuafuanga, mai le akua. Fai mai le tala. O le tasi tangata fai pisinisi ua whaata orto ana fuafuanga mo le lumonai. O le asopo a tae au e alu atuai I lea ai ma lea ai ma nofo ai le tausanga e tasi. Ma whaatau ma maua ai o loa. Ai sa tu I whangalilo I le tapaau o le ala taua le mea lilo sa ia le iloa. O le alea. Ai le iloa e ia se mea e tupu a tae au. Sa whapea la ma lau fie ai te ua timu. Wa manatu wa poto mata mai wa ilo fai tau ma valo ia tala o le tau. Ai le ai. O le mafuanga lea. O le ao ma le fau tua mai o le apostolo Iakopo. Sei fesili. Sei fesili. A wai anga tonu lava le manua o le fesili. Fesili ea. Pese alo o to wola. O le ale tali. Ale u fai mai le apostolo. O le puao lava lea ua ali e li mai sei tu aso I titi. O na mou wai lea. E le to e vaia. E le to I loa lona tino. Se fesili muri mai I amua mai. Seu le manu ai tangai le ngalu. Fesili I le atua, whaailoa I le atua mea uma, tātou te mawhau iai. E moni, a wā tātou te fuafua mea uma, a o le atua na te whātau nuuina.
ia tusa ma lona lava finanga. E pei ona fai mai le apostolo o Iakopo, ai te tau o nau tau whampea, a finangalo i ai le lii. Tātou te whaia lea mea, ma lea mea. E ngalo lava i a te oe. Le pai aeo a inga, le tina peleina i ane Elisa ma le whanau, e i tū te tele mai tū taulangi, le pai eo le whainga malo, tui la manua, a lea fio mai le fionga i le kovana sili, malona masiofu. Le tau whae le tō tō, i a la pui, le lutena kovana, malona whaletua, po le tausi. Se amu ia lea uauna. Amu ia ea. Ua maua mai e lona matai. O lo whapea o no whai. Le taui o le auna le lei ma le whamaoni e le tauilo. Ua whamanawa e le atua na ngā ruenga sa tau tuai o na ainga, lona nu, lona i tu malo, le malo Amerika Samoa, ai maise le ngā ruenga le atua. Le au auna na te ilo le winga o le ola. E poto e ola. Sa fua i le atua me uma na wha moe moe i ai. E ui na wha tau walo na ola ai na wha ao ngā ina i le atua i so se ala e vi i ai lona sua. Nei unga lea. A le leo leo ua. Pa ui fo mai lunga. Le au na le le ia ma le whamahoni. Wa e whamahoni i me titi ua pulea oe i me tele. Whai mai le apostolo Paulo. Amu ia e ua oti oi leli. Amu ia sua le vai ia. Ua bala au lona matai. Sa punou pea matautua. Ai a oi ma. Lua se lau lua se fulu lima le pese. A sou le basa le ola nei. Tātou toi pese ai.
le maunga o ele ai o ke makamaka le whaasunga wao mao le maunga wao. O ku foi le fui aloa ai o ke makamaka i le whilisama le maunga o le ulo mea. O pa ia mamalu o le kai au mleasa. O le awhaka i le maunga wao. Wa o lele u maea o kaukala iai ko ko o kai mu sola. Pa ia whane kua le tumai lau sunga i whawhengai ngā kaulangi pa ia le kalesia ma malu lau whainga ruenga. Pa ia le malo i le whia mai le whionga le kovangisili ma le masiofo. Whionga le ken kovanga. A meise le kawhakolu le whainga malo. Pa ia le kumalo i le whia mai le whionga le whakui le langi. Pa ia o ainga i o ngā kukere me kukaulangi. Iu ke ngaku. Ia whakala ia i whakaula. Pa ia mapo pu o le asa. E ese mai ale ka ko ngu umar fa Samoa. Ya ngu umar lalangi mak ngu umar lalangi. E i le kalalangi. Mai aku malo le kupu po se kamali. On fai mai le upo le ngu. O ngā solo au ka ape papa. O emo le ula sa o pa le pakasi. Ko sa ka ku le langi. Ma fuli le la e ngasi koko le masinga. Mai au o ngā maleu le kula whane. O whai mai le upu le kungu. Mai ua usu le fongo. Ua ngausia le koko. Au e ngā maleu le sawa o manga. Ma le kulanga o manga. Mai le ua ko uru au ka. Au e ngā maleu le sawa ka mai kai. Whalekua makausi. Whamei le upo le kungu. Ua moku le soa. O le lea le sei. A o inga maliu se ki a kongo. O le mamaru lau whainga ruenga. O whasiri la. O le ana le whalengi ngā langi o le kongo e ave. I lau whainga ruenga kofi o le kua. Whamei a kala a le kungu. A o inga kala o langi. Pe mai kuronga la ia le langi e uru e langi ma le langi e iu e langi. Le langi ngā o le whionga ki a kongo i a Sualvai. Le langi e uru e langi o le langi o le kua. E ko i ua fo i langi o le kungu i le kua soifua. La sunga le whawhengainga pa ia o le kalesia i a lo whaipesi. O le lewa ko fumangingo le pa ia o ainga. Ke mai o le whionga le kongansiri ma le whainga malo. I le upu folo ni ngai asa. O mga ku whai leo koko. I le koe sopo ase whaamkalanga o le launga ngā o le ngai asa. Le upu o le kara le lei. Paua o le ngai. Ka lofa e upu le kungu e masangai le kungu. E mai a ka lava i ola o ngā pungikia leo vai yari. A lele o ka lava i ora le upu folfola le kuaringa i asa. O pungi ki aiva i ali, loi maka malingi ma loi maka le whangongoa o ainga, le kausi ango lisa ma le whangau. I le vai ola lea, a saungo e lau sunga le whawhengenga ngai asa. O ke mga ku foi le pa i o ainga mai ku kere mai ku kaulangi, pa i o le whainga malo. O le kako ainga i ngai asa. E le upu le kulangi le sifu. Ko kau fua lava le ai o lai. Mei kongi le pā kau le ave e kau le ai o kama o lai. A leo suula le lofa malanga le leo le kua. O vi ia le kua ringa yaso. Mo le vi inga o le kua. Ia onga le kau kua. Ma ka vela ma leo soifua kau aonga inga. O le kofa ia sua le vai. A kongu e kala whianga i fo ile. Le suafa o le kula fale. E sua maria le vai leo o saa. I le aso le ngei, i le ufolfola le kua. Le le ko famili ai ainga. Ko famili ai le whainga maloa kuila mangua. Ia meise lava li ki ngā iango risa mat whangau. O le māko kukano. Ia uku pupu inga le. Au penga i lau sunga le whawhengainga. I le ko whawha le kua. Au penga ngā ruenga. I whakumura uku. Mau foi le malo shurkingo. Ai e whase siri le nganga. Ai o le kalesia ma lau whaipese lau whionga ke fongo. Ia, koe kiki lava le leia. Salo apo le ia
al kau sur ko ko le pe kau fa le kong ia si u fonga lo pe fa fa ia como si u fonga maria ne ia so le fa fonga ai nga fa fonga pe ia fa nga malo ila ko ko langa ni ia so le ma ko kalo ia mu le ko langa o le vi inga le kua ka me mo ka ko ma vai ia ku lo inga le lo fo malanga le kua ai fa pe se ka finga ia mo pe o whanga I lau songa ko wanga pa iyo ka ko whainga malo pa iyo ainga iyo lau whainga ruenga ia sei kong whai aku li ko whai a vesim ku saua ia wha ang kongu ka ko waso mar ka ko mawhkanga ma lau wharo teni. Le a tātou whai u le talo. Tō mau mai e o mātou runga le li ie, le alofa tu no oi le tua lo mātou te maa, le alofa muti vale o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. E le male mawhitanga whantasi malou nganga pa ia, nei mā so uma e o i whaavavau lava. Amen. Anga o whio, te lo anga chae o whio, o whi mai, o te nofo while mu, Ia, whakaya ko lau sunga whawhenga. Ia mau pe ia, kou se kanga malui ko a whianga. Ia, la kam whai aku ka ko mawhkanga, ia on kam whai aku ai reo le. Wharo longa ainga, no wharo keri. Ia, kam whai mei ka ko mawhkanga.
La vai whaftai, whaftai tele le tua le whamomoe a inga le nei aso, to toe a seanga tau lau o le whamomoe. Hawa mato to ta pa lava lo swafa le tua le nei temi, o la mato talia nei me ai me inu, e mo wai le malosi le tino ma le mafofau, whasisili lava i la le nganga, whamanuia atu a inga o ena saunia, ono lo lava swafa Yesu, and everybody say, Amen.
Wa te kalai koko. Le ko e fa alwa inga sa kalanga ngawa. E pa mapai fo il pa ia mal mapu pu ngi aso. A fa mai wa ka fa isu i le rofa malanga leo le kwa. A wal sa ilinga ole fingalo le nganga male. Kulanga lo ia le ngof kapuai. Al kangaka malanga mafukanga maliri. Ua wala au le kua ka ko kama. Ko kasi. Ai ku ul ko kele. Ngai aso. O ko pa ia mapupu o kong fosa alafa. Ele ko ia ia fam kalanga vesi a mesel suakole. Klenga ya kusawa. Pa yo ainga. Ku kele ma ku kaulangi. Ya ngau fa ofi le lofa malanga le kapausi. Fa kai foi lau sunga ke kai. Ya wofi fa ma winga kulanga mal fa mo le nganga le ngaka fa wau. Le wo mau ai ma ko le file mo. Ya meshe langa leo le kwa. No fa pero es fam kalanga le ngol wi fo laval ka ko kai. Ka ko le fa loku ngai kula. Ya ave ka ko kama i poloa. O leo ki wha maruluaku. E lea whainga le, kari peo sua. Ia ai se o mako kaumwhai aku aisa. Ia ka ko usua ia ngi kai a fo lima. Ia o lea lawa e whai. E whai alofa fo i ka ko ainga mese le. I ka ko malo wha lalungia le su mai le fionga ko mai siri mal masofa. Ia mese ia maulunga le. O ka mali i kupo mai o ka ko kungu. Ia, pea ngau ka ngoaku. Ngawa moi malai se fa kai o se fa filo inga foi le fionga le sen koa al ko fa foi el koko ya lu pule ka ko lo fionga le fa kui ya mesel pa yo ainga lera ma ko kam fa yak lo sunga fa kai vangeno wau we ko mua lava le ku ka ngi aso wa fa mo le la inga fa va le le suako ki nga ngerisa sunga toina a mese le whangau. O le whalalo lea le. Ale ka ko ainga wale pa ia mal mapupu o le kalisia. Pua, ia, mai. Whewhewhew. A whaksao anu mal whewhew le. Ia, lau sunga whengenga, ngau whawaku le vai lolo seid kalameleke la eilung ia palangi. Au e lau mong kionga masangi. Ia, o le mangu le eo le kosivi e wale wha moe le ka ko waso. Ofi aku le fa mo mo le fkai le mangike kamari a wale fa mo mo ka ko ya sa ili fo esko fa la sunga fengenga ya malo fa kai sa ili ku kusiole ole ola ye wale fa ma fa fangingo inga ngias ha
Fai le mu ke ua. A whainga sisi o le fai ka mawhakanga le. A ka koainga. Ia. Mori aku ke kusi le kasi lafe. Ia. Lawa whionga ke kai o le. Ka ko whainga malo. O whionga le mangu peleki. Palpoi sia le ngamonga. Vai ange le pa ia mal mapupu o lo wao. Whafkai a whio mai. Wha malu ai le wha moe moe. O le ko whai a sua le vai. Kal kongul ngawa. Maule whiwhia ki ngai ange lisa mal whangau. Ia wale wha whio mai o lo whionga. O le wha lalo lea. Ia leo whawaku le vai lolo seili kalamereke. La e long ia palang. Pau fo lau lau mong ke unga masangi. Wa ko le mangu leo ko afa ka penga wal fa mo mo ka ko was. Ya. O file. Mangi ke kumari. Sa elis ko fa la wo fiona. Ya kala sual vai. Vesi ia lo fam salo ayo melen fa melko inga polar me la fai. Ya. O ko fa le. Wale ala wafionga al komo sidi. Ia wale su mai me fa fio mangias. Ia ka penga fo ke kusi ala wafionga ke kai. Fenga malo kuila mungua luafe. Ya, lau soa kau vangele, lau whakalenga ko whar ko o lau whionga fo ele, kin ko vanga, malo wha whakai ki o ele, o mai a wāre wha moe moe o kau kamai a sual vai. Ya, o lea la fo wakul wha lalo, o wāre whio mai, ma su mai a lau whionga le ko vanga nukenga. Ya, ngau fo wakul vai lolo seiri kalamereki, la eilong e palangi, lau lea maung ke unga masangi. Ya, sa ili fo ile mango le ko sivi le ka penga ku apa. Ia wale fa mo moe ka ko was. Ya, ufio fo malo mo konga le. Ia wale i sa wingo pa ia wa. Mai a ngias. Sa ili fo sko fa la wo fionga ko vanga lukenga. Ya lo mai. Ya, o le ko fa le. Whafkai lawa, whio mai ma le su mai lau whionga le. Ko wanganu kenga. Ka penga fo i ke kusi. Lau whionga le. Ken ko wanga. Kasi lafe. Lau sunga al whaiwhe au. Ele leia lo liwangi le kule se fa mai al kulanga le o la upa ia. A wale sa winga sa o sia ni yaso. O lea, ia, o le fa loalo le kalesia. Poa ma le pa ia le kalesia mese le pouku koa. Ia, na mai o le la fo waku le fa loalo le kalesia. Nga we le vai lolo se kalamereke, kuiste vaitea. Ia, longa lau lau mang keunga masangi. Ngau fo wakul pus apele wale fa moe moe ka ko wasole. Saungi pa ia sa ka pengai. E lau sunga al fai. Au. Ya. Marufka. Ufile. Maro mkonga. Ya. Ngau fo wakule. Ngike kumari. Awale fa mo mo ka ko waso sa il ko fa le kalisia ya olo fa anga yo sol vai per waku sol vai per lo ku sol vai ai sol vai lo nganga ko fa fkai la ya le sa unga di sa mal fa ngau e waku sa spaya le kalisia mo ngalo fai or ke kusile kasi la fe
Pua. Ele ale a kuisaua ma kongo fonfo ko wale. Le kau kinga o kinga le la ko fa mo mo le fenga keu. Ya, ngai mai o le la fa lalo le. Ka ko ai. Mai le sua lau. Ya, le o fo wa ku le vai lolo se kala mele ke la e le palang sengai. Ya, o lau le mo ke unga masang. Ya, o yai le. Le pusa mangu le umo ka penga ku apa. O wa fa mo mo ka ko was. Ya, o film malo mer konga. Ya, sa ilis ko fale ang kinga. Ya, lewo fo wak. Something, ya. Mulu aku ke kusiler fa keu kinga, kol silap. Pua. E ulale ko ia mana pule. Al manga yo ko ofai pes. Eyo. O pe ko lu ko angale sa ule ko le ale dinga so umako. Ele manga yo malu. Awal ko fa ya la me ali. Ya. O fa lo le la fa pes. Ya, ngau fo wakule. Vai lolo sei kalamerek. La elong ia palang. Ya. Ngau fo wakule. Lau mo ke masang. Ya. Ngau yaile. Puspi supo le wal fa mo mo ngias. Ya, o lu fka ile u fiai fa mo mo. Ya. Ya, o ko fa le ale. O foi pese. Ia kau ku ngā ma lau sunga kai pese. O le yo leo le whanga wange disa malako. Ia la o koe whai kako a whai pese. Koinga. Ia o ka penga whaoso le karisia ma lau whai pese. Ia me se fo ile mawhkanga ki ngā. Sful lima. Leo ka kia kua. Maua se fungoa ia sumai ma fio mai e. Ave mea le karisia. Ya, me lo fala foi pes. Lau sunga le toina Filippo Vangele. Pul kala le fai so ka ko. A malua I fale. Malu fo I fafu. Ulanga malfa mo mo ke ingal ka ko sa ngenga sul ka ko ainga. Malo fa kai ka penga. Ya fa lo le al ka ko ainga. Back there, right behind the lieutenant governor. Ya, leo fo wa ko fa lo. Vai lolo sei kalamerek. Nawe lau mo kyo masang. Ya, pusa apa leo sua kersua. Ya, sa idis ko fa la sunga toina, ang sa mai ole la fo wak. Saus kama. Ya. Ya. Leo fo wak lo fa malu me lofa ka ko ai. Me ale mawali koko. Ale sawa o ma mai lo wali. Ya e kau ngalo lava kaluele puk keu. Pioki. Ya o ke pole ele I fa ngalo lava koko ole. Su mai ole. Ki ol kinga e mesele. Kal kongu la o pisi lava le fon fklai sapina o mako ngi yaso. Mai fa lalo le la fo wakul fa lalo le. Le fionga le fon fklai. Ya, ngau fo wakul vai lolo sei kalamerek. La elong ia palang. Awo yaile. Lau mo ke unga masang. Ya. Ol pusa apa leo uma ka penga walfa mo sa ili fo isko fa.
le fionga le fong fklai. Ia, ia, manguiong faiva. Awo songa faia ma ko fa mon mol. A mesial ma pa kiki mus muso el koinga. Ia, al ke kusi le ale. Le fionga le fong fklai. Ya, si fa ke au ka ko. Ka ma fa le nganga ya. Ya, ka ko di diu le kulanga mal fa mo lo ya ka ko. Ya, lau sunga Samuelu, fefeu. Ya, maya. Kesan, Sam. Raise your hand, Sam. Ya. Mai le, fa le sunga fefeu. Vai here. Ya, ngau fo wa kul vai lolo se kala mele ke la elo ngi palang. Ya le lau le mo ke unga masangi. Ya, or pusa apa le wal fa mo ngi yaso. Sa ili fo isko fa la sunga al fenga. Ya. Ke kusi le ale, pase se le. Fa la vai lo pase se ya u le ngwa siaro. Ya. Kama ya la sunga fefeu pau. Le la fa lo ai. Ya, leo fo waku le vai lolo sei kalamelek. La elong e parang. Vavi. Ya, lau le mo ke o masang. Nga wo fo waku pusa apa le umon ka penga war fa mo ka kowas. Sa idis ko fa la sunga le. Fefeu. Ya. El camaro le kue, au le kulo au e kusa ma aba. Ya. Ya, or ke kusi lea. Lau sunga fefeu peta vai mal fertua, ya, mai ale la fa lo ka ko ainga. Le kue. Leo fo wakule, vai rolo sei kalameleki la elong e palangi. Lau me un keonga masangi. Ya, ngawo yaile. Pusa apa le sua ke sua. Ye wal fa me mol ka ko was. Sa ili fo is ko fa la sunga fengenga. Ya. Ole ko fa le. Wale sumai mal afio mai. Ya, male me lo fa le. Ya, lau sunga fefeu pengi. Ya, mai ale la fa ro aku lo ai. Ya, leo fo waku le vai lolo sei kalamelek. Don't wait for me. Go. Fese au le piko mai kua. Au ye lau mo ke o masang. Ya, ole pusa apa le wal fa mo ngias. Sa ili fo skofa lau sunga fefeu. Ya, kau si fa le ka le sia ke o sau ele o malepe ka ko. Ya, fa lo le. Ya, ke kusi le. Lo fionga fa kui. Ba lo fa kai la ve ki oele. Upu fa le au e mese fo i lo fa ya sol vai mala inga. Eu ya ile. Ya ile si so inga ngi fo. Ya malu lava lo fionga kongo kulanga mal fa mo fenga malo. Ya o ngu lava le. Lo mai le la fa lo rock. Ya lewa fo wakule. Le fa lo le le.
E vai loro sei kalamele ke la elong e palangi ngau fo waku lau mo ke ngo masangi so ka sua ngau e pusap i wal fa fio mai e mese kulanga mal fa mai mer sa ngol ka kama sa ili fo skofa ya e fo waku ko fa la fionga Whaingario se mea, alualuam pos ka ko, ia, o whalualo lea, ko whaala o whiongare. Whakoi. Ia, marke kusira. Pai ni whalualo ngare sa o whainga. Pai ni whalualo ngare sa o whainga. Ia, lawa whionga lau pola, o le whalualo lea ka ko ainga wale. Mai aloa, mai aloa. Feia, ia, ia, ia. Ia, o le whalualo lea, leo whtrenga ia, wale ka kamai ia. Sa o le ka ko ainga. Ia lau pola, ia, ngau fo waku ngā le vailolo ma sei kalamereke. Lau le ea mo ngionga masangi. Sua ka sua. Sa ili fo isko wha. Ia. Ia. Ia, kia kusi le sa whaklai. Lawa whionga le whasinga, loa. Ia. E ui lava ole. Kama whangau la inga se kulau. Ia, ai whankale. Se il maa sa lafa wale, kulanga mal wha mweo. O le kumalo, o le whalolo lea. Lea, mai. Ngau fo wakul vai lolo se il kalamereke la elungi e palangi. Ia. Ngau e lau me unkionga masangi. Ngau fo wakule, pusa apale umang kapenga wale wha mweo. Sa ili foi, ko whalo o whionga. Ia, ko whaalea lau whionga. Singa, ngau. Ia, ka penga fo i ke kusi mo lau whionga. Lau whionga la la ngafa. Fio lau so au. Ma upu ia ke oi whalasao. Ka lofo si o makama. O laka le se lau kausanga. Ala, ia lo maia. O lela a whaalo lako lo ai. Ia, le ewa fo waku le whaalo alo. Vai o lolo sei kalameleke la elong ia palangi. O lau me onke onga masangi. Po sa apa lea wale wha mamuangi asu umang ka penga ku apa. Sa ili fo il ko whaalo o whionga. Ia, ko wharea lau whionga sao. Mai ia ko inga. Ia, mare ke kusi lea. Ia, lau whionga no sori, la sau. Ia, sanga imaia se i whaaloalo la inga. Wale pa ia ma le mapupo ele. Ka ko mafkanga ngias. Ia, ngau fu waku le whaaloalo le lau whionga no sori. Ia, ili vai lolo se i kalameleke la elong ia palangi. Ia, lau mo ke unga masangi. Ia, ili pusa apale umang ka penga wale wha mamual ka aso. Sa ili sko wha lau whionga. Ia, wha lea lau whionga no sori.
Aku ke kusi le. Lo fionga sen kwa. Lai pule. Payange le. Ele ale a mangu fufu. Asia. Fai singa maulunga me lo e fi wai. Sila fiari malai. Ale fai e ma uol me lea. E oki pa keki au. E oki pa keki e ma makanga renga. O kene roli skala pula. Nei. Ong sa imaya. Le se ma ko fa lo ku le o fionga sen kwa. Ya, amai le fa lo le. Ni nga mewa. La fa ku pa keki e fa melo ka fa karia o lu pe alu ku. Ya. O le fa lo le. Sa ili fo es ko fa lo fionga. Ya, le o fo wa ku ko fa lo fionga sen kwa. Ya, mal que kusi le. Vai ngi yasu. O lelo ka ko mafuka male. Kinga malolo peti mai o Samoa. Au mai fa lo fa mal mole. Kinga malolo to ina. Peki ya e wi ang mama me malanga mai e ku e se lava le lo fo la inga wale. Le o vasa mai o fa lo le. Nga wo ye vai lo sei kala mele ke la e lo e palang. E sa o kanga e ku e o ruol mea. E ke ua mala ia sisi ko mea li. Ya. Sa ilis ko fa mortina. Ya, lero fo waku li ko fa. Le foi ka ko ki mafuka ma kinga malolo. Ke kusi. Ke kusi nga peti. Si mako ki ngā malolo, to ina, ya seu, ya sangai mai oi ki ngā se i whaaloalo lo wainga. Ngā wo fawako le. Le vai lolo se i kalamele ke la elong i parang. Ngā we lau le mo ke o masangi. Ya pusa apale a warfa mo mwer kaso. Ya, mari ke kusi le. Maroa fa mga kumai. Ama. Ya. Aku ke pole la au ke lo aku me o era la mai ai. O le fa lo le la sunga fe fe. Ele ko inga le piko aku o. La ngo foi ka for Miss America. Ya. Ya. Ya, o fa lo le la sunga fe ngai. Ya wa. O aku vai lo se kalamele. La elung ia palangi ngā wai eile, lau maung ke o masangi. O le sua karsua le mangu leo umang ka penga. Apa wār wha mai moi. Ia, o ko whārea. Ya, mar ke kusi lea. Sunga le fefeau, a le fionga foi le whakonsik.
lau sunga lau ao. Lenga whenka kere le sumai ma whawhio mai a lau sunga ma whenkua. Ia, o ngā ruenga e, piko siri whenka le kalo mea ai. Ioe, ma lola wa whawhkai, o le whaalalo lea. Ia, mai tia. Ngā ua whawakul vai lolo se kalamenek, la e nung e palang. Ngā ua iai le, lau lau le ema unkengo masangi, pusa apa uma ka pena. Ia, sa iris ko wha lau sunga lau. Ya, marke kusi le la sunga le. Le wa. Kai. O lau pi lima kaka foi kwa ma lili e uang e alu se mea. Por falo alo lea a sol vai. Wa alu sol vai a ku ia ke o fa mo ia la wafioka. Ia o falo alo lea. Kamare kumare iom tasa wa sama ko kikia se senga fa sa lo ya ngale fa lo le ya o sua ka sua le mal mais ko fa ko inga ya mar ke kusile la sunga wa sama kwa ngongo wange no wao ya malola ver kapoi malofu ka wa ka ingeas alo klinga sama kwa wa pa ia male mo lunga wainga ya la fola ya fa dia dia ku inga amai se maka di ngi ko kia o fa ko le se i o maka sa wala maka nga ya oko ya o le la fola la klinga sama kwa ya marke kusira la Long kau sala sangaku yang alewa sumai le falkua ya o le la folea le klenga long kau sala sangaku come on awal kau fio kau mea masih terus kamu avek ke kusile yo ya liak Wa ko muli le ka ko kinga ya Cynthia ole falkua ole ko vanga malolo malo ka po io ka ko faiva waringa yasu ole ya se i fa lo la inga eu ia ko ko mai o mero fio ai la langi ya me se foi klenga ke la ol city ya fa lo ai kulanga ai